salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil kiram wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wa qala ta'ala, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Wa qala ta'ala, innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah. Wa qala ta'ala, ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Wa qala ta'ala, kalla bal la tukrimunal yatim wa la tahudduna ala ta'amil miskin. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum la'allakum tuflihun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilul yatim wa li ghairi hatani fil jannah. Wa qala Ali ibn Thalib, ma nuzilal bala illa bi dzambin wa la rufi'al bala illa bi taubatin. Wa qala Ali ibn Thalib, itba'ul hawa yasudduna 'anil haqq. Wa qala al-hutama, yuhibbud dunya ra'su kulli khati'atin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' wa qalbin la yakhsha' wa nafsin la tushba' wa 'ainin la tadma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan rahmat dan karunia-Nya Allah, dengan sebab na maunah dan maghfirah Allah yang selalu saja Allah Ta'ala berikan kepada hamba-hamba yang sayang oleh Allah, kepada hamba itu akan selalu saja ada kesempatan, akan Allah Ta'ala mudahkan segala urusan, akan Allah Ta'ala lapangkan segala permasalahan sebagaimana janjinya dalam Al-Quran, "Wa may yattaqillah," orang-orang yang telah memilih untuk bertakwa kepada Allah dengan jalur yang benar, dengan cara yang benar. Karena untuk menjadi orang yang takwa tidak semudah dengan yang kita bicarakan. Untuk menjadi orang yang muttaqin di hadapan Allah, tidak cukup dengan salat, puasa, zakat, haji, dan lain sebagainya. Karena tidak akan pernah sempurna semuanya itu kalau seandainya tidak didasari dengan cara-cara yang sebenarnya. Cara yang sebenarnya adalah dengan cara mengikuti jejak sunnah Rasulullah. Cara yang sebenarnya, tarekah yang benar adalah dengan tarekah yang telah dijanjikan oleh Allah, yang telah dijanjikan oleh Rasulullah. Dengan kata lain, dalam istilah para ulama hadis ataupun di dalam ungkapan Rasulullah di ateueh pertanyaan para sahabat-sahabat nyang na bak watée nyan, sering kali para sahabat mempertanyakan, "Ya Rasul, ara'aita inni mu'minan shadiqan?" Wahai Rasulullah, adakah telah ada pada kami ini di atas penglihatan, di atas penilaianmu, ya Rasulullah? Adakah kami ini sudah termasuk orang-orang yang beriman kepada Allah? Adakah kami ini telah termasuk orang yang mukmin yang shadiqan? Artinya mukmin yang sebenar-benar mukmin, mukmin sebagaimana yang terpahami oleh para sahabat. Rasulullah menjawab, "Insya Allah, kalau gata mampu menjalani, mengamalkan sebagaimana yang telah neuatur lé Allah, sebagaimana yang ka lheueh neupeugét sebagai aturan lé Allah, insya Allah gata akan menjadi mukminan shadiqan." "Kaifa ya Rasulullah? Bagaimana caranya?" Nabi menjawab, "Meunyoe ureuëng droeneuh tanyong, kapan, mata akuna mu'minan shadiqan? Kapan kamu itu menjadi orang mukmin yang sejati?" Nabi menjawab, "Iza hubbillah. Iza tahabbatallah, apabila gata telah bisa mencintai Allah." Neutanyong balek, "Kaifa, mata, kapan ya Rasulullah kami ini menjadi orang yang mencintai Allah?" "Iza tahabbata Rasulillah, kalau kamu telah bisa mencintai Rasul Allah." Neutanyong lom, "Mata, kapan itu bisa terjadi? Bagaimana bisa kami menjalani untuk mencintaimu, ya Rasulullah?" Nabi geujaweueb, "Nyoe keunyoe nyang payah beujeuet." Karena udeb dalam dunia nyoe kon lagée tanyoe ngieng. Nyang tanyoe kalon nyoe, bumoe nyoe that. Nyang tanyoe kalon tanoh nyoe lagée nyoe, tetapi tidak. Kalau kita melihat dengan sebenar-benar kehidupan dunia, sebagaimana yang ka lheueh dibicarakan oleh para hukama-hukama dan bahkan ahli daripada para hukama dari jameun-jameun dilée, tanyoe dalam Al-Quran na tabaca saboh surat, nyang surat nyan geuboh nan dengan surat Luqman. Siapa itu Luqman? Luqman adalah saudara sepupunya Nabi Musa alaihissalam. Nama Luqman Allah Ta'ala abadikan dalam Al-Quran. Pakon Allah Ta'ala abadikan namanya di dalam Al-Quran? Karena nasihat-nasihat yang pernah beliau ungkapkan, besar kemungkinan kalau kita paham dengan apa yang beliau bicarakan, kita akan terselamatkan di dunia baik di akhirat. Contohnya, Luqmanul Hakim pernah menasihati anaknya dengan penuh kelembutan, dengan penuh kasih sayang. Di antara lain Luqmanul Hakim neukheun bak aneuk, "Ya bunayya i'lam, wahai anakku, pahamilah, pahami olehmu, inna dunya bahrun amiq, sesungguhnya, Nak, dunia ini adalah bagaikan lautan yang sangat dalam." "Inna dunya bahrun amiq." Dunia ini adalah bagaikan lautan yang sangat dalam. "Wa qad gharaqa nasan katsira." Alangkah cukup banyak, wahai anakku. "Wa qad gharaqa nasan katsir." Yang cukup jai ureuëng nyan, alangkah cukup banyak manusia yang tenggelam. Mereka karam, bahkan mereka sampai dengan merenggang nyawa tidak ada pertolongan. Kenapa bisa tenggelam? Karena dia tidak membawa bekal untuk mengarungi yang namanya lautan. "Wa qad gharaqa nasan katsira." Jai that ureuëng hai aneuk meutuwah nyang karam dalam laut dunia. Dan dia itu akan menjadi manusia yang karam selama-lamanya. Karam di dunia penuh dengan hancur kehancuran. Karam di alam barzakh penuh dengan penderitaan. Dan karam yang sebenar-benarnya dia akan abadi berada di dalam neraka. Nauzubillah summa nauzubillah. Timbul pertanyaan, kiban cara Luqmanul Hakim geukalon donya nyoe, bagaimana beliau melihat dunia ini, beliau samakan dengan gelombang yang ada di tengah-tengah lautan. Beliau menggambarkan dunia persis sebagaimana lautan. Meunyoe tanyoe tapeugah na laôt, nyang laôt nyang ijak bot, nyang disinan dalam laôt nyan na gelombang. Kalau seandainya kapal nyang geutanyoe tumpang tidak kokoh óh watée geutanyoe ciptakan, kalau seandainya kapal nyang geutanyoe ba hana kuat untuk mengarungi lautan, besar kemungkinan kita tidak akan bisa melewati yang namanya ganasnya gelombang lautan. Dalam laôt na ancaman-ancaman yang membawai kepada kematian. Na eungkôt nyang cukup raya-raya, na eungkôt ié nyang siap jipajoh ureuëng, bahkan meunyoe jalok u buet-buet. Lagée takalon bak media-media, na ikan hiu yang sangat besar, dia bisa menelan apa saja. Inoe lam laôt nyoe, syedara meutuwah, inoe i donya nyoe, i darat nyoe leubeh parah daripada ié nyang na bak teungoh laôt. Meunyoe disideh na gelombang, inoe dalam dunia nyoe juga ada gelombang. Kalau kita tidak bisa bertahan dalam gelombang lautan, otomatis sering kejadian, maka kita akan terdampak di dalam pulau yang tidak pernah kita cita-citakan. Sebagaimana tanyoe sering tadeungoe, ureuëng Aceh neujak u laôt nyoe pat di Blang Pidie, inoe di Abdya, tetapi tahu-tahu dia sudah berada di dalam lautan India. Kenapa bisa demikian? Karena kapal yang beliau tumpangi tidak bisa menyelamatkan perjalanan di tengah lautan. Meunyoe tapeugah ringkas, inoe teungku leubeh bak nyan. Dalam donya nyoe leubeh bak daripada keukejaman nyang na di teungoh laôt. Meunyoe bak teungoh laôt hana pat tameungadu. Meunyoe ideh bak teungoh laôt hana pat tameureuloh. Tidak ada tempat untuk berteduh. Di sinoe teungku juga tidak ada tempat untuk berteduh. Na hana, meunyoe tatem peuna keudroe teuh. Ideh dalam laôt teungku nafsi-nafsi. Siapa yang bisa, siapa yang mampu, maka dia akan bisa menjalani, mengarungi kehidupan yang na di tengah lautan dan bisa selamat sampai keunoe ke daratan. Begitu juga inoe dalam dunia nyoe. Tahu je, eh? Hana peue-peue, bèk minah-minah. Jadi, meunyoe minah-minah, meunyoe plueng-plueng, teukeujot tu ujeuen, kok ramé-ramé tu. Nah, meunyoe teukeudi tanyoe aman, insya Allah Taala, boleh yakin. Nyoe malam nyoe, meunyoe teukeudi bit hidroe ujeuen, tapi insya Allah hana peue. Insya Allah. Tameudua bak Allah Taala beuaman, beuneubri keunyamanan, talapor bak malaikat Jibril, bak malaikat Mikail. Peue tapeugah malaikat Mikail, "Wahai Mikail, bèk ilèe neupeutrön ujeuen, neutunda ilèe siat, memang kamoe peureulèe rahmat, nanggroe su-uem peureulèe keuleubie." Le that binatang-binatang bak kayèe, makhluk nyang na dalam dunia nyoe membutuhkan air, tapi geutanyoe teungoh tabeuet. Bunoe balai tapeugah, "Yaj'al lahu makhraja." Kalau orang itu sudah Allah Taala berikan kebaikan, Allah Taala mempersiapkan hamba itu menjadi orang yang muttaqin yang sebenarnya, maka yaj'al lahu makhraja, akan ada jalan keluar bak Allah. Allah Taala yang ciptakan, maka semuanya akan aman, insya Allah. Tapi nyoe beuyakin, lillahi ta'ala, bèk peurupa-peurupa droe. Ilôn lôn coba dengan semampu lôn. Adakah pembicaraan bak malam nyoe, mau'izah bak malam nyoe, tausiah bak malam nyoe bermanfaat? bermanfaat kepada geutanyoe, tameudoa beubermanfaat, tapi dasar ata nyan bak lôn. Kiban bak droeneuh Abiya, meunoe. Meunyoe lôn malam nyoe lôn peugah haba di hadapan ureuëng droeneuh, kon lillahi ta'ala, maka apapun pembicaraan malam nyoe akan sia-sia. Jangankan kita manusia biasa, Nabi Isa jameun watée berdakwah, Nabi Musa jameun óh watée mantong Nabi Musa neumé risalah. Sering para nabi-nabi, para rasul neutegur lé Allah. Lagée contoh neutegur lé Allah Taala kepada Nabi Isa alaihissalam. Peue neukheun lé Nabi Isa watée neumeungadu bak Allah, "Ya Allah, pakon ya Allah sukar that manusia nyoe diikuti keubeunaran? Ka hék lôn peugah ya Allah, pakon awak nyoe hana paham?" Allah neujaweueb, "Musa, kalau kamu berbicara dengan lidah, maka yang mendengar itu telinga. Hana treb itheun. Meunyoe tapeugah dengan lidah, maka nyang deungoe punyueng. Tapi hai Musa, berbicaralah dengan hati. Berbicaralah dengan hatimu, artinya bicarakan itu karena engkau juga mengharapkan ridhaku. Insya Allah yang dengar juga hati. Katakan bagi mereka, tugasmu di dunia, wahai Isa, perkenalkan pada hamba-hambaku tentang diriku. Jangan engkau memperkenalkan dirimu. Hai Musa, bék kapeuturi droe keuh. Lôn kapeuturi bak awaknyan. Bék kajak peuturi droe keuh soe droe keuh bak awaknyan, hana peureulée. Karena idroe keuh sama ngon awaknyan cit. Droe keuh ciptaan makhluk lôn, awaknyan juga makhluk lôn. Tugaih gata peuturi lôn, maka lôn akan lôn peuturi gata bak para hamba-hamba lôn. Makanya awak tangieng dalam Al-Quran, mandum rasul berdakwah, "Ya ayyuhan nas, wa'budullah, wa la ta'budu illa iyyah. Inni rasulun aminin." Lôn nyoe adalah rasul Allah. Taseumah Allah, tapatéh peue nyang neupeurintah. Artinya tunduk patuhlah terhadap perintah Allah. Lôn, lôn peugah ata nyoe karena perintah. Geuyue peugah bak ulôn droeneuh, lôn nyoe adalah rasul Allah. Hana pernah, hai syedara meutuah, takalon dalam Al-Quran para nabi-nabi memperkenalkan dirinya. Tidak pernah. Tapi Allah lah nyang peuturi meunan cit. Malam nyoe lôn, lôn peugah haba keu ureuëng droe. Meunyoe teukeudi na dalam até lôn, lôn jak keunoe, lôn jak peuturi droe lôn bak ureuëng droe. Sia-sia buet nyoe. Ilôn hék lôn cula calo, lôn lingkeue gunong. Lôn lingkeue gunong han habéh-habéh teukongan tamé. Nyoe mumang teugohlom kadang. I ureuëng droe toe bak na teubiet, i kamoe meuleupah jra mubak meujak, sia-sia. Yakin. Ka hana yakin keu lôn malam nyoe, yakin beutôi. Allah Taala, "Innallaha yaf'alu ma yurid." Teuntée saja Allah Taala neubri nyang terbaik kepada orang yang beriman. Allah Taala neupeugah bak Nabi Musa, dan ata nyan adalah pedoman bagi geutanyoe, karena syariat Nabi Musa juga neupeugah kembali oleh Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Lôn, lôn jak keunoe malam nyoe, lôn jak mita ngon. Dan idroe malam nyoe neuteubiet keunoe juga tanyoe tak mita ngon. Artinya kita mencari persahabatan. Dengan persahabatan yang dapat mengundang ridha Allah. Allah Taala neupeugah bak Nabi Musa, "Hai Musa, nyan manusia nyang na dalam dunia nyan makhluk lôn. Ittakhidz, ambil mereka, li sahibika, untuk temanmu, li khalilika, untuk persahabatan tempat curhatmu." Tapi meunoe Musa, neupeugah lé Allah, kameungon ngon awaknyan bék sampai tuwoe keu lôn. Nyang peureulée kameungon ngon lôn, peugah bak awaknyan tugaih droe keuh beudôh bersahabat deungon lôn. Artinya musyawarah yang sebenarnya dengan lôn. Meunyoe andai kata Musa, gata tameungon ngon awaknyan tuwoe keu lôn, tunggulah, aku akan membalaskan itu semua. Dudoe peue geupeugah pengumuman lé Nabi Musa? Gata bandum nyang na lam donya nyoe syedara lôn. Tapi syarat, bék sampai lheueh lôn meungon ngon gata, Allah Taala akan geupeugah lôn sebagai musuh. Siapa pun saya mau bersahabat, mandum ulôn droe akan jeuet keu syedara lôn, tapi syarat, bék ngon gara-gara droe nyang meungon ngon lôn, tuwoe lôn kepada Allah. Meunyoe tuwoe lôn keu Allah, maka ulôn droe adalah musoh lôn. Kuprang ngon Nabi Musa. Maka tanyoe lagée lagèe nyoe tamudeb, meunyoe lagèe nyoe cara tamudeb, han paké-paké. Antara tanyoe inoe dalam gampông, tanyoe dalam nanggroe, nyang tamudeb sesama orang yang mukmin, innamal mu'minuna ikhwah, kita bersaudara. Maka sewajarnyalah saudara mengingatkan saudaranya. Bèk bungéh-bungéh. Karena tujuan tanyoe dalam dunia nyoe hana peue tajak peugah preman, hana hayeue tanyoe batat deungon Allah. Kalau kita tak tunduk terhadap perintah Allah, lihat orang-orang yang telah melawan Allah bak masa-masa dilèe. Hebat that Firaun. Ngon peue hebat Firaun? Dengan sihir. Dia bisa memutarbalik fakta. Dia sampai berani mengatakan dirinya Tuhan. Gohlom na manusia bak watèe nyan nyang teujeuet peugah droe Tuhan, keucuali tok dua droe ureueng. Nyang peurtama Namrud, nyang keudua Fir'aun. 1000 thon sigoe na ureueng peugah droe Tuhan lam donya nyoe, 1000 thon sigoe. Antara Namrud dengan Fir'aun, hitungan masa lebih kurang ribuan tahun, seribuan tahun. Namrud masa Nabi Ibrahim. Fir'aun bak masa Nabi Musa. Maté Fir'aun, hana lé ureueng peugah droe Tuhan. Keujadian zaman modern, na ureueng jipeugah droe kon Tuhan, hana jipeugah droe Tuhan. Tapi dia tak percaya ada Tuhan. Tho, kaum komunis, PKI. Nyang tapeugah-peugah PKI, nyan keuh komunis. Nyan awaknyan hana Tuhan, hana agama. Na keujadian mak. Padum buleuen nyang ka u likot. Peuet buleuen nyang ka u likot leubeh kureueng. Trok jamé bak lôn sidroe, geuintat lé ureueng ramé-ramé, hai na rombongan na padum-padum droe. Na salah sidroe awak Tionghoa, awak Cina dari Batam. Ijih jipeugah teungoh jak seutôt Tuhan. Dia sedang mencari kebenaran. Hana agama nyan. Kristen kon, Islam pun lom. Sapeue agama hana sajan. Watèe meureumpok ngon lôn, lôn peugah lôn, "Nyoe droe keuh kajak keunoe, adakah kamu datang kemari? Tujuannya apa?" "Saya sedang mencari hidayah. Kalau seandainya abang bisa menjelaskan pertanyaan saya, saya akan menerima Islam agama yang benar. Karena saya sudah melalang buana ke mana-mana. Saya datang ke Pulau Jawa, saya datang ke mana-mana, saya datang ke Medan, ke Sumatera, ke Pulau Jawa, dan bahkan di Batam sendiri, dan bahkan ke Padang, ke mana-mana saya bertemu dengan para sesepuh agama, orang-orang yang punya agama. Bagi saya, agama itu semuanya sama, tapi belum ada titik temunya di mana keyakinan itu berada. Karena dalam anggapan saya, semua agama itu menyatakan dirinya yang benar dan menyalahkan orang lain." Terus, lôn tanyong lom, pakriban teuma lom. Maka, hari ini saya tiba ke Aceh. Lôn tanyong lom. Di Aceh, di Aceh ni bukan saya saja yang ada, banyak. Cuman alhamdulillah hari ini saya bertemu dengan kamu. Pertanyaan yang menjadi ganjal di pikiranmu itu apa? Kita yang beri balik. Ini untuk pertama kali saya bertanya dulu. Yang saya belum paham, adakah Tuhan itu ada ataupun tiada? Kiban pertanyaan. Ini yang betul kiban jawab. Na Tuhan, na muphom bahasa Indonesia ni? Nyan tu hai peugah bahasa Indonesia ka droe kutoe na muphom. Jeuet bahasa Indonesia mana? Jeuet, nyang beutôi. Hang peuti. Hana that jeulaih dunia. Hom nyang teukeudeh na muphom lom kamu. Ha, na tajak gula tu nyang Tuhan jeuet, jeuet. Adakah Tuhan itu ada? Ada. Kalau seandainya Tuhan itu ada, di mana ada? Kapan kita bisa bertemu Tuhan? Jadi dong balik tanya, kalau menurut kamu ada nggak Tuhan? Kalau menurut saya ada. Kalau menurut kamu ada? Nggak ada. Kalau nggak ada Tuhan, seterusnya, siapa yang jadi Tuhan? Siapa yang menciptakan ini semua? Itulah yang saya jadi pening. Yang saya susah, yang saya terbebani, inilah masalahnya. Kalau menurut kamu Tuhan itu ada nggak? Ada. Siapa Tuhan? Akulah sebagai Tuhan. Droe Tuhan jih. Nanti punya empat di umur 2012. Di umur 2020. Artinya terganjal dalam pikiran jih pat Tuhan. Hana teungku ureueng peugah droe Tuhan, kenapa yang belum kayak baji? Kenapa kamu bisa mengatakan dirimu Tuhan? Ijawab. Begini, kalau seandainya Tuhan itu ada, kita ini sebagai makhluk ciptaannya, di saat kita punya masalah, kita laporkan sama Tuhan, dan Tuhan tidak mau menerima aduan mereka, Tuhan itu tidak mau menerima aduan kita. Di saat kita mengadu sama Tuhan, Tuhan membelakangi kita. Berarti Tuhan itu lemah. Maka bagi saya Tuhan itu nggak cocok. Nggak cocok ada Tuhan. Karena yang memvonis kehidupan kita baik ataupun enggak, itu kita sendiri. Akal kita yang mengatakan ini penting ataupun tidak. Maka kalau menurut saya, sayang Tuhan. Wah, lo. Rupanya kamu pandai juga. Nyan kita kheun nyoe cit ku. Nyan meunyoe ngon droeneuh kok nyoe cit keu kah peugah. Ka sama aja ya. Nek kejit bahaya meunyoe hana tajak beuet, hana tajak meuratéb-meuratéb tu. Hana tajak meuseulaweuet-meuseulaweuet mantong. Inoe kheueh peunteng ileumèe. Keraguan itu selalu ada. Di saat kita punya dosa, maka keraguan itu akan datang. Nyang taneuk peugah lé geutanyoe malam nyoe, kita ini adalah makhluk pilihan Allah. Kita berada di dunia, di depan kita punya masalah, dalam kehidupan kita punya musuh-musuh yang selalu menyerang kehidupan kita. Meunyoe idéh laôt nangkeuh ié, inoe dalam dunia nyoe juga lebih besar masalahnya daripada berhadapan dengan ikan hiu besar. Aneuk ngon peurumoh, nyan teungku hantu laôt. Meunyoe keunong hantu laôt, geupeugah lé ureueng jameun, meunyoe keunong hantu laôt bak teungoh laôt biru gohlom trôk darat, maté ureueng. Nyan meunyoe keunong hantu laôt. Biru aju badan, bahkan terkadang-kadang berubah bentuk yang sebenarnya. Nyan ban meunyoe keunong jin laôt, hantu laôt. Inoe lam bumoe nyoe leubeh raya bak hantu laôt. Meunyoe keunong, meunyoe peurumoh lagèe hantu laôt nyan, nyan bingong. Nyan leubeh bak keunong hantu laôt. Teukeudi meunyoe aneuk geutanyoe hana bèrèh, hana gèt tabi ileumèe peundidikan, nyan leubeh bahaya. Ingat saboh-saboh. Tineuk-neuk teulheueh tiga di baju mulia ni. Berbahaya. Maka Luqmanul Hakim geupeugah, "Sediakan kapal." Apa itu kapal? Sediakan modal untuk melewati lautan. Perjalanan kita masih jauh. Nyoe tanyoe baru trôk bak nanggroe phôn, nyang geukira nanggroe. Yang mesti melakukan perjuangan. Hana trép tapeugah perjuangan, cuma sebentar. Dang-dang maté, dua negeri lagi masih geutanyoe, masih berada di hadapan geutanyoe. Dua lagi negeri yang sangat jauh perjalanan. Yang pertama alam barzakh, yang kedua alam akhirat. Dan untuk selanjutnya kita mesti menjalani leubeh trép ngon taduek donya, melewati titian siratal mustaqim. Kita mesti melewati neraka, baru trôk di dalam surga. Maka iman yang benar itulah kapal yang sebenarnya. Dan beuna beukal lam kapai bèk deuk-deuk, beuna amalan kebaikan. Oleh nyan, lé geutanyoe beuna layar ataupun beuna meusén. Meusén itu adalah tawakal kepada Allah. Karena dasar tawakal mulainya daripada orang yang mukmin. Orang yang tidak bisa memahami tawakal, maka dia sebenarnya tak beriman. Allah meupeugah dalam Al-Quran, "Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin." Bertawakallah kepada Allah, karena orang-orang yang bertawakal itulah orang yang beriman. Peue makna tawakal? Beuék tapeujôk droe bak Allah. Artinya, lagèe nyang ka sering tabaca-baca tajak bak Samadiyah. Tanyoe ka na takheun tapi hon neujak, lôn keuneuk jak Samadiyah. Peue lé jak Samadiyah nyan? Jak kheun-kheun Allahu Samad. Bèk kheun gob, kheun nyan. Nyan nyang kupeugah droe sah ngampông. Hon jak bak ni ka tajak bak ureueng ninggai. Kita jak bak ureueng ninggai, jak Samadiyah gitu nah. Inoe putra nan Samadiyah ni. Putra makna Samadiyah. Ayam nuang. Kita ini nyang phôn jak Samadiyah nyan ayam nuang. Pakon na jak Samadiyah. Nak mending kan jeuet takheun, hon jak. Ku nak kheun-kheun guru. Sabab bak surat Al-Ikhlas kan Allahu Samad. Pakon sampai nan Samariah. Nyang muphom. Mek tanyoe jak gob, jak tanyoe kheun gob, kheun tanyoe, teubak bangai gob, ngon tanyoe. Teungieng gob, ngah-ngah tanyoe. Han jeulaih-jeulaih. Jak Samariah, kita ingin berpasrah kepada Allah. Soe nyang tajak jok? Tajak jok syedara teuh nyang ban trok dalam alam barzakh. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hana soe jaga lé trok dalam alam barzakh nyan. Tidak ada orang yang bisa menemani diri kita dalam alam barzakh. Walaupun kita sangat banyak teman, na peurumoh, na aneuk yang sayang kepada kita, tetapi persahabatan, baik dengan keluarga dan siapa saja, persahabatan itu berhenti cuma di pinggir kuburan. Enan, leubeh banyak kan? Allahu Samad, hanya Allah tempat aku berserah diri. Nyan teujadi nyan bak ureuëng nyang beriman. Untuk mampu lagée nyan di ateueh pertanyaan bunoe, sahabat geutanyong, "Ya Rasulullah, kapan aku bisa mencintai dirimu?" Nabi neujaweueb, "Iza taba'ta tariqatahu." Kalau kamu telah bisa menerapkan dalam hidupmu segala tarekat-tarekatku, kalau kamu telah bisa mengikuti semua tarekatku, maka kamu itu akan ada harapan menjadi orang yang beriman yang benar. Iza taba'ta tariqah. Kalau kamu telah bisa berjalan di atas tarekatku, maka kamu itu akan selamat. Gata ka beriman, peue makna ka aman ka? Aman di dunia, aman di alam barzakh, aman di akhirat. Peue makna berjalan di atas tarekat Rasulullah? Berjalan di atas tarekat Rasulullah artinya menjalani kehidupan sesuai dengan aturan Allah. Itulah Islam. Itulah Al-Quran, ihdinas siratal mustaqim. Berjalanlah terhadap kebenaran agama. Minta perlindungan bak Allah, beu Allah Taala jaga geutanyoe di dalam kemaslahatan. Nyang pertama, meunyoe gata ka ék taikot tarekat lôn, meunyoe gata ka tamudeb deungon tarekat lôn, nyan gata ka seulamat. Man kiban-kiban tarekat nyan, nyan teungku han sit watée untuk tapeugah inoe. Lôn ka lôn peugah bak ureuëng nyoe, watée lôn malam nyoe inoe, 11:30. Meu'ah beurayeuk. Mai 11:30 nyan hon ya, ya, wow. Wow, ya, wow. Man pakon, man pakon bagah-bagah that, wow. Hai lé di rumoh, wow. Maka jeuet nunggu teulat-teulat, ataupun sigoe-goe neujak keunoe bak kamoe, kan jeuet tameuduk-duk peutrép bacut. Meu'ah mak meutuwah, abang meutuwah, kon hana seutia lôn, kon lôn jak payang-payang droeneuh. Bak ureuëng nyoe bunoe ka lôn peugah, sebenarnya tiah jeuet lôn jak, tapi hana mungkin. Jahat that lôn. Jahat that lôn meunyoe andai kata lôn tunda-tunda cara droeneuh, meubuleuen ka neupreh. Dari uroe nyan, jadeh han jadeh, hase lôn jaweueb, karena na acara nyang teungoh kamoe preh-preh, nyang teungoh kamoe duek-duek hana keuputosan lom. Meunyoe hana jeulaih keuputosan nyan, ilôn han jeuet lôn peugah keuputosan nyang laén. Karena keuh hana mampu takeujai. Tapi karena watée dudoe beurubah balek, ilôn ka lôn kheun bak ureuëng droe, tanggai 29 malam, insya Allah talangkah keudeh u Abdya. Lôn peugah bak ureuëng nyoe meuhana halangan beutôi. Karena kamoe teuntée acara i rumoh. Tiba-tiba acara i rumoh balek lom. Rencana di lusa, tanggai 30 lusa. Kon tanggai 30. Tapi karena na kendala-kendala, atrét lom. Hana mungken lé lôn patrét ureuëng droe, sabab nyoe lôn patrét ureuëng droe hana jadeh malam nyoe, nyoe payah preh lheueh uroe raya haji. Kiban cara lôn tunai janji ngon ureuëng droe, bék ulang alek lôn. Jadi bék meugantung-gantung ureuëng droe, ka kheueh lôn peugah bak ureuëng nyoe, pet mata beudôh jak. Daripada keucewa ureuëng ramé-ramé, gét keucewa geutanyoe. Man keucewa Nabi nyang jak keunoe, kon keucewa, menderita. Keucewa hana, tapi menderita beutôi. Tapi hana sampai trok bak tingkat sakitnya tu di sini, ha. Sabab hana soe sakét até. Peue teuma masalah, ilôn singoh beungoh lôn peukawen adék. Lôn preh linto barô adék. Man aduen nyang pat meutai nanggroe gob, kiban hi dara barô lôn. Jadi ureuëng nyang geutanyoe dah, ini hat lôn, hai meutajak keu lôn kiban tawoe. Ka dari bunoe teupeu lôn peugah, insya Allah, 11:30 teuk lôn lakée idin bak ureuëng nyoe, geupeu idin, nyang geupeu idin, insya Allah geupeu idin. Neumeudoa, ha, bék na halangan sapeue bak jalan, beutrok lôn riwa, bék sampai kobong acara. Linto Barô, Dewan Guru bak dayah lôn. Linto Barô, Dewan Guru dayah lôn. Dara Barô, keuluwarga lôn. Hai Linto Barô, keuluwarga cit, karena ka lôn anggab nyan keuluwarga. Kiban lôn peugöt syedara meutuah. Teungoh beungoh jeuem poh 10, ilôn keunong tugaih pujôk Linto Barô. Seurah teurimong linto bak lôn, teungoh lôn kheun assalamualaikum tijôk Linto Barô. Ilôn meuteumé pai. Ong nyang na trok tawoe ka meukalon Linto Barô gob nyang hôi mé peulami nyan. Nyang raya masalah tu. Nyang raya masalah peulami ka deudong awak jôk hana solo. Jadi nyoe treuk meunyoe teujadi tiba-tiba kadang-kadang siteungoh 12 teungoh taduek-duek, bèk keucewa-keucewa, bèk neupeudosa lôn, lôn hana reuncana lôn peukeucewa ureueng droeneuh. Teutapi ka lagèe nyoe na atoe lé Allah, ka lagèe nyoe na peugah lé Allah, adak hék nyang seubeutôi jih nyang mangat lôn éh dia. Meunyoe dubnoe ka jra aneuk mata teuka mirah, peue teuka lagèe nyan tuboh, nyang paih sipèk lumbô. Lheueh acara teuh ka istirahat ya, tapi hana mungkin. Karena ipat ka lagèe meunan keujadian, ka keuh nyoe treuk kadang-kadang hana tamumat jaroe lé, nyoe meu'ah beurayeuk. Jadi bèk keucewa-keucewa, kadang treuk lheueh acara, nyoe lôn lakèe idin, bèk weueh-weueh. Hana watèe laén tameureumpok-meureumpok lom nyang payah ilmu geubri lé Allah. Inoe kon laju lôn peugah, treuk teukeudeh nyan hana tareumpok salam, kadang-kadang hana tareumpok meuduek-duek lé, hana tareumpok meufoto-foto lé. Na watèe laén ataupun neucok foto nyang kana ju lé. Nah, neucok foto nyang kana, neusah beuraya, neulhah bintéh, neudong droe sampoe neufoto ju lom. Nah, ka tapeuidin. Nah, saban pih. Nah, sabab hana yakin ku that pih awak foto-foto nyan, ku foto jameun na rhah. Inoe bukan ni, ketika peunoh HP dan lilin nak foto ngon awak laén. Ka lagèe nyan, ka lagèe nyan keadaan. Nyan bukan sekedar. Bèk lôn neutanyong, peue ka that geutreun putra na masalah. Insya Allah, siat treuk lôn lakèe idin, doa bak ureueng droeneuh, beubèk na halangan sapeue bak jalan, karena na kegiatan keluarga, acara keluarga nyang memang hana pat lôn elak. Lagèe haba bunoe, lôn keuneuk pi acara droen, hana lôn tujan gantoe keulayi, ka keuh lagèe meunoe nyang neubri lé Allah. Allahu Samad, kita berserah kepada Allah. Ini yang terbaik. Karena tanyoe na iman deh. Nabi neupeugah, meunyoe gata ka ikot tarekat lôn, nyoe insya Allah gata nyoe akan berada dalam jaminan lôn. Yang kedua, "Iza ista'malta sunnati wasta'malta bi sunnati." Amalkanlah segala sunnahku. Sunnah Nabi nyan dak. Sunnah Nabi nyan kehidupan. Aturan nyang na dalam Al-Quran. Aturan-aturan nyang ka lheueh geubicarakan lé Rasulullah. Sunnah Nabi pun atas nama kebajikan yang dapat mengundangkan pahala, maka itu namanya sunnah. Bèk teukeujot-keujot geutanyoe ngon na ureueng peugah-peugah bid'ah. Teuma ka ramé dah ureueng peugah, mawa wai peugah. Nyoe nyang ya Rasulullah, tanda donya kiamat, Nabi neukheun, "Katsirul khutaba, qalilul ulama." Banyak orang membicarakan agama, tapi sebenarnya dia tak tahu apa itu agama. Ini yang sedang terjadi. Dan makin treb teungku makin parah, makin brat laju-laju. Nan jadi tanyoe uroe nyoe nasib mangat. Peue mangat? Na ureueng peugah-peugah mantong, aneuk tanyoe keu nyoe pih. Maté tanyoe, maté aduen, maté aneuk miet nyang cut-cut. Siapa yang akan mengarahkan mereka? Nyoe keuh nyoe sabab taceuringoe-cerita beurojih. Abu Bakar neuklik watèe treun ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Beda ya, geumeu. Ban geudeungoe ka treun ayat nyan, geutreun Jibril jak baca, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati." Para sahabat bergembira karena ka merdeka. Allah Taala ka geupeugah pengumuman, "Muhammad, ka aman. Mulai uroe nyoe tidak ada lagi peperangan. Islam sudah sempurna. Semuanya sudah ada dalam kesempurnaan." Abu Bakar ban geudeungoe nyan geuplueng dari kawan ramé-ramé geujak duek dalam tenda, geuklik ubé raya. Sahabat jak seutôt, pakon neuklik Abu Bakar? Na seubab lôn neuklik. Pakon neuklik? Nyang droeneuh teupeue hana sama ngon lôn teupeue lôn. Peue teuma keujadian sampai droeneuh neuklik ureueng laén teungoh khém-khém tu. Mai droe hana seunang ni tanyoe hana payah tamuprang lé. Nyoe ka aman, tinggai ibadat-ibadat mantong tapeutimang nyang kana. Tidak akan ada lagi permasalahan-permasalahan besar. Kenapa engkau menangis? Engkau tak bahagia. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Bukan aku tak bahagia. Bukan aku tak senang, bukan aku rindu peperangan. Tidak. Demi Allah, tidak. Aku menangis. Adakah kalian tahu kenapa aku menangis?" Hana. Tugas Muhammad menyempurnakan Islam. Kalau Allah telah mengatakan Islam telah sempurna, tahukah kalian apa yang terjadi? Tidak. Nyan ka meuli rumoh ureueng keumayan. Bunoe geutanyoe pakon neuklik, rayeuk-rayeuk geutanyoe, geutanyoe ka ubeut su. Memangnya kenapa, wahai Abu Bakar? Kalau agama telah sempurna, berarti Muhammad akan segera berangkat meninggalkan kita. Tugas Nabi Muhammad berdakwah, menyempurnakan iman dan Islam. Kalau iman dan Islam telah Allah Ta'ala anggap sempurna, Allah Ta'ala telah menghitung semuanya, berarti Muhammad tugasnya sudah berakhir. Nabi tinggai lam donya, geupeugöt peujuangan. Meunyoe peujuangan ka selesai, Nabi akan beurangkat. Barô geuklik sahabat nyan. Beutôi teuma nyang droe peugah nyan. Kapan aku pernah berbohong? Aku ini Rasulullah beri gelar Abu Bakar Siddiq. Aku ini Siddiq, aku tidak pernah berbohong. Beudôh sahabat nyoe nyang meureumpok deungon Rasulullah. "Ya Rasul, Abu Bakar geupeugah meunoe, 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 meunoe." Nyoe meunan? Nyoe. Barô klik ureueng. Nyan dari uroe nyan, dari Haji Wada. Nabi neuwoe dari Madinah, Nabi neuwoe dari Mekah, woe keudéh Madinah. Meuhitong bulan. Buleuen haji treun ayat nyan. Umu Nabi ka 63 thon. Bak buleuen Rabiul Awal. Haji, Muharram, Safar, Rabiul Awal, 12 Rabiul Awal, maka Nabi neuwoe lom bak Allah, artinya Nabi wafeuet. Sunnah Nabi nyang tapeugah, mengamalkan sunnah Rasulullah itu ketentuan. Kalau seandainya kita tidak bisa mengamalkan sunnah Rasul dengan tidak mengadakan sesuatu acara untuk mengamalkan, mendengarkan sunnah, maka untuk peuna acara ngatrok beurita tentang sunnah Rasulullah, wajib. Amai sunnah Nabi wajib. Hana tem amal, dosa. Andai kata hana tem amal, meunyoe geutanyoe hana tem peugöt acara laén ngat jeuet bak malam nyoe, maka mengamalkan acara nyan, meupeuna acara nyan, itu juga kewajiban. Dalam istilah kaedah usul, "Man la yatimmu wajib illa bihi fahuwa wajib." Hana sempurna ata nyang wajib keucuali beutatem peuruek nyang hana wajib dalam wajib. Contoh, tueng ie seumbahyang, geuyue rhah muka. Nyang nan muka, nyang deuh bak watée beutatap muka. Punyueng hana rôh, punyueng kon muka. Ié miyueb keueng kon muka. Tapi han sempurna tarhah muka, meunyoe han tatem peubasah ié miyueb keueng. Rhah ié miyueb keueng, huköm jih juga wajéb. Pakon? Ngat sempurna wajéb. Ureueng inong geupakée leukop, geuyue tôb aurat nyang jeuet teuhah muka droe ureueng inong. Han sempurna teutôb muka, meunyoe hana tem pakée ujong leukop di ateueh keueng. Sabab meunyoe teukeudi deuh ié miyueb keueng, nyan geukira teuhah aurat. Jak mita ié jandôk nyan untuk pakée bak keueng, óh lheueh nyan tacupet deungon ujong leukop. Han sempurna teutôb keueng meunyoe hana tem pakée aneuk leukop. Huköm pakée aneuk leukop wajéb. Nyan meunyoe jeuet meunyoe, andai kata leukop guru, lagée nyan buku kaedah. Contoh. Meunan cit malam nyoe. Santôn aneuk yatim di antara acara tanyoe malam nyoe, santôn aneuk yatim. Han hase tasantôn, meunyoe hana tapeugöt acara lagée nyoe. Kareuna hana meusapat ureueng, hase tamusyawarah. Kareuna geutanyoe tinggai lam donya nyoe payah ngon buet ramé-ramé. Kareuna geutanyoe tinggai dalam donya nyoe na peumimpin macam-macam. Kiban cara tamé awak nyoe keunoe taneuk jak u rumoh han trok, barô akhé tasantôn beumeusapat. Peutimang aneuk yatim peurintah Allah. Hana akhé tapeutimang, meunyoe hana tapeugöt acara taglon tenda lagée nyoe. Glon tenda juga meumahala, wajéb. Kareuna santôn jih. Meunan idang huköm meunteuk. Masjid. Di jameun lewat-lewat dong jameun nyoe ka lagée nyoe seumeujid nyoe. Nyoe barô mantong. Pakon ka tabarô? Kareuna seumeujid awai ka meuli beu-o, ureueng geujak karab burông. Kheun ramé-ramé nyoe ka dit-dit ureuëng jak bak Jumat, sang seumeujid ka tuha. Duek rapat peugah teubarô, rupanya ka thot cit. Rupanya ka meudaleh ngon seumeujid. Seumbahyang huköm jih wajéb. Han geujak ureuëng bak seumayang han geutem seumayang, meunyo han tatem peugah piasan laén ngon geutem seumayang, maka peue na alasan nyan, peue na piasan nyan juga ata nyan geuyue. Ngon aman ureuëng geuduek lam seumeujid, geuyue duek lam seumeujid nyan ibadah. Han aman ureuëng geuduek nyan hana kipah angén, maka jak tamah kipah angén. Tamah kipah angén, beulagak masjid. Ngon aman ureuëng ibadat, nyang tujuan ibadat beuaman. Han aman ibadat, meunyo hana tapeugah teumpat ibadat beuaman, maka peue na teumpat nyang aman, nyan juga peurintah. Meunan keuh sabe-sabe. Nyang keujeuet bék latah geutanyoe watée na ureuëng peugah nyan bid'ah. Nyan awak kah ka peugah ngon lôn, bid'ah, kah bid'ah lôn, hana bid'ah kah, meunan nan dan panyang lé. Nyan awak kah nyan ka khanduri mulod desya, ka desya lôn, ka na phala kah. Peue tapeutupat that, Teungku, hana habéh, nyan lagée tapeutupat iku mi nyang pajan tupat. Iku mi cukôp, mi nyang pih tapeutupat, ikab lé mi. Iji bak ma iton ka cukôp. Jadi, bék tapeugét masalah nyang hana peureulée peugét masalah. Dan nyoe bermasalah. Geutanyoe tameudawa uroe-uroe malam haba biasa nyang hana urusan. Sabe meuton itamong wajéb. Chip. Awak main chip. Nyang na ureuëng tu. Nyang sibuk peutupat-tupat binéh dua ureuëng. Ka ubit got, phok lé lom, na seumén meutuah boh, óh lheueh nyan ka duroh lé lom. Lé kafé ipeugét piasan ngon reuloh Islam. Macam-macam ipeulaku. Ada gob nyan. Geutanyoe hana tahu ureuëng. Pakon neujikalon. Neujikalon putra-putra keujadian lheueh meuninggai para alim ulama. Lheueh meuninggai gurée-gurée tanyoe sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe meuninggai, ureuëng tuha-tuha lagée nyoe meutamah-tamah masalah. Lé ureuëng inong ingai lagée droe gaju, ureuëng agam lagée droe gaju. Karena geutanyoe hana lé tadong bak sunnah. Nyang ka sunnah Nabi, Nabi ka lheueh geupeugah, "Amraini taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lan tadillu abada, wa huma kitabullah wa sunnatu Rasulillah." Sunnah Rasul, artinya ketentuan-ketentuan. Yang selanjutnya, geubai Nabi barô meuiman gata, "Idza tahabbu bihubbi." Kalau kamu telah bisa mencintai aku, mencintai sesuatu yang aku cintai. Pajan geutanyoe beriman, meunyoe tanyoe mampu menghadirkan cinta kepada yang dicinta oleh Rasulullah. Meunyoe han tahadirkan cinta nyan lom, nyan salah rayeuk. Karena Nabi neukheun, "La yu'minu ahadukum," hana meuiman gata. Pajan hana meuiman? Meunyoe andai kata, "La yu'minu ahadukum hatta akuna," barô meuiman gata sehingga i gata ék tapeuneueng, "hatta akuna ahabba ilaihi," sehingga akulah cinta pertamamu dan cinta yang terakhirku. Jangan bisa, jangan pernah engkau mencintai yang lain daripadaku. Meunyoe gata tacinta laén nyang kon lôn, nyang kon nyang laén nyang kon Rasulullah. Nyawöng. Kalau seandainya kita dipilihkan, kita ditawarkan pilihan, meunyoe teukeudi tapeuseulamat droe meuninggai Rasulullah, meunyoe andai kata tapeutimang ata droe reuloh program Nabi, nyan tanyoe nyang teuh tajok. Meunyoe tapeuseulamat nyawöng droe, takeubah Nabi di dalam bahaya, nyan tanyoe hana iman. Nyang beutôi pakriban, korbankan dirimu demi Rasulullah. Cintailah Nabi Muhammad melebihi daripada engkau cinta kepada dirimu. Nyan lagée nyang geupeugah lé Rasul. Kiban Nabi geumudeb daripada udeb, daripada udeb geuh, udeb geuh nyan tanyoe-tanyoe maté. Memang lagée nyan. Karena tanyoe geuyue maté di ateueh cinta kepada Allah, geuyue maté di ateueh cinta kepada Rasulullah, geuyue maté di ateueh maté cinta karena agama Allah. Lagée nyan aturan droe. Geutanyoe meunyoe andai kata meurumpok pilihan, Rasulullah neupeugah, "Hai, lôn peureulée péng awak droe keuh, kon keu lôn." Karena Nabi hana pernah meulakée, karena Nabi hana pernah neutueng upah, karena Nabi hana pernah ikat nyan jak teurimong seudeukah geutanyoe. Tapi meunyoe hadiah jeuet geuteurimong lé Rasulullah. Nyang keuneuk peugah meunoe, Nabi geumiyue, tapi barô beujalan ngon péng. Nyang keuneuk peugah, soe sayang keu péng, mantong peutimang ata Nabi yue. Meunyoe sayang keu péng, gata meumasalah. Kon lôn peugah, Rasulullah. Meunyoe berhadapan di saat kejadian, kejadian agama diperlihatkan geutanyoe, tatem jok Tuhan, han, hana iman. Óh lheueh nyan lom, wa waladahum. Soe sayang keu Nabi ngon keu aneuk, aneuk droe dan aneuk kandong. Nabi geupeugah, "Tajaga agama lôn, hék that ka lôn peutimang. Tajaga aturan nyang ka lheueh geupeugah lé Allah." Aneuk geutanyoe ileuh agama Allah. Soe sayang keu agama ngon sayang keu aneuk. Le keujadian teungku ureueng sayang keu aneuk daripada agama. Kiban cara na teudap na teudong agama Allah? Bagaimana caranya kita menyelamatkan agama Allah? Nabi neukheun, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Ngon ileumèe udép agama, ngon jahé maté agama. Aneuk tanyoe aset bagi agama. Tacok aneuk tajak cok u dayah. Ibeudôh aneuk diwoe u rumoh ipeugah nasara. Ipeugah ilôn mak hai kuja u dayah. Ilôn ayah hai kuduek i dayah. Hana mangat jak beuet nyan. Deuk-deuk droe di dayah. Treun beuet kok teulat-teulat. Seumbahyang siat-at. Meukeun ka teukeujot di dayah dipeugah seumayang siat-at. Kiban cara ka peugah di dayah seumayang siat-at? Buet ka, tanyoe bak lheueh meugrib ka ibang sya lom. Rupa jih rumoh tiga lagèe seumayang. Nyan alasan jih, jak peugah meunoe, peugah meudeh. Seudangkan agama lagèe tanyoe uroe nyoe. Itanyoe keu agama sayang, korban han tatem. Keu agama bèk reuloh, itanyoe han tapeutimang. Nyan tanyoe sama dengan meunoe, lilap, pengkhianat keu. Bèk tapeucaya keu aneuk dan geutanyoe nyang aneuk-aneuk muda-muda. Bèk gara-gara geutanyoe hina agama Allah. Tanyoe nyang dara-dara, bèk gara-gara geutanyoe bermasalah agama Allah. Kiban cara tapeugah masalah, kita lalai tidak menyelamatkan agama. Cara peuseulamat agama ngon beuet. Dan hase tajak beuet. Meunyo hana tapeugét acara lagèe meunoe, peugét acara lagèe nyoe untuk trok beurita teuntang agama Allah, maka itu peurintah. Terima kasih yang peureulèe kamoe ucapkan. Yang pertama kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan dan tokoh-tokoh masyarakat. Terima kasih kepada Muspika, Bapak Camat, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek beserta jajarannya, dan Muspika Plus Kecamatan geutanyoe. Dan terima kasih yang tak terhingga kepada mandum gurèe-gurèe yang ka terlibat untuk menyelamatkan agama Allah dalam masa perjuangan-perjuangan uroe nyoe. Oleh nyan, terima kasih yang tak terhingga kepada mandum para pemuda, para panitia yang nibak malam nyoe ureueng droen adalah kon panitia pura-pura. Kita adalah panitia agama. Panitia dakwah adalah panitia penyelamat agama. Pangkat ureueng droen kon ureueng biasa malam nyoe. Allah nyang lantik droen di ateueh peurintah Allah. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Jadikan dirimu orang yang Aku pilih, neupeugah lé Allah. Jadilah dirimu orang-orang yang selalu menyerukan di atas kebenaran, amar ma'ruf nahi mungkar. Panitia dakwah, mandum teungku tanyoe panitia dakwah menurut kemampuan droe. Untuk membicarakan agama Allah adalah perintah, kewajiban di ateueh perorangan, di ateueh individu orang-orang yang beriman. Maka berbangga hatilah, banggalah tanyoe deungon Allah, bèk bangga-bangga deungon ureueng. Tanyoe malam nyoe ka rôh dalam kawan ureueng peugöt agama Allah ngon cara tameupeugah-peugah. Tugas geutanyoe malam nyoe untuk mengakui kita datang ke sini karena wasiat Rasulullah. Bèk neujak nak kalon hati-hati cara dua. Maka bak malam nyoe lôn ucapkan, ya ibadallah, marhaban ya ibadallah, bi wasiati Rasulillah. Selamat datang wahai hamba Allah. Baik kaum mak dan kaum ayah, para pemuda dan para gadis-gadis remaja. Selamat datang pada malam yang mulia ini, wahai hamba Allah. Kita datang bukan karena yang lain, tetapi karena menerima wasiat Rasulullah. Kita datang untuk menerima wasiat Rasulullah. Nabi ka lheueh geuwasiat bak geutanyoe. Allah ka lheueh geuwasiat bak geutanyoe. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ud'u ila sabilillah." Artinya, peuna dakwah setiap saat hukum jih wajib. Watée takalon keuadaan ka meulaén, tamita ureuëng nyang bisa meunyeru, nyang até geupeugah lé gobnyan dipahami lé ureuëng. Jak cok ureuëng nyan mi, hanjeuet tapeugah keudroe teuh, tayue peugah. Tugaih geutanyoe tapeusapat ureuëng, maka droeneuh nyang ka neupeusapat ureuëng bak malam nyoe, maté neumeuseu malam nyoe bak neupeugah acara nyoe, pahala droeneuh syahid geubri lé Allah, uroe kiamat neucok pahala syahid. Maka, cit geutanyoe abéh nyawa, abéh umu bak taduek lam donya nyoe, bak tapeuseulamat agama Allah. Wajahidu fi sabilillah, bersungguh-sungguhlah menjaga agama Allah. Maka bék kalah mantong. Nyoe uroe nyoe ipeugah, hanjeuet dakwah meunoe, hanjeuet dakwah meudeh, hanjeuet peugah cara nyoe, hanjeuet peugah cara jih. Alasan karena bid'ah nyoe, karena bid'ah jih, ataupun bid'ah, bid'ah keudroe. Iji dakwah laju, mantong hanjeuet. Kiban kai? Kiban ka donya nyoe? Meunyoe tanyoe uroe nyoe diam, maka mereka akan berbicara. Lama kita berdiam, orang sudah tidak tahu yang sebenarnya. Nyoe lagée kejadian lawét nyoe. Meunyoe hana tapeugah-peugah, meujudi hareuem, geukira lé ureuëng judi nyan hareuem. Lagée kejadian uroe nyoe, hék keu ureuëng peugah, tapi mantong teujadi. Bék neucok péng riba, péng rentenir lam gampông bék neucok. Han deuek neuh, insya Allah. Warzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah Taala geubri rezeki keu ureuëng takwa. Ureuëng takwa nyan teuh, Nabi geujaweueb, "Man tafaqahu fi dinillah." Ureuëng tem peuhabéh masa untuk geupahami agama Allah. Kiban cara tapahami? Ngon cara tajak beuet. Jak beuet nyoe untuk tapahami agama Allah. Peunang majelis taklim, pahami agama Allah. Allah Taala geusayang keu geutanyoe, geupuroh tanyoe lam kawan ureuëng jak beuet. Ini kebaikan. Bék tapike tanyoe ureuëng jak beuet nyoe hina. Meunyoe na aneuëk geutanyoe ilakée jak u dayah, berarti aneuëk tanyoe ka merdeka cara berpikir. Beubangga tanyoe ma, beubangga tanyoe yah, meunyoe aneuëk item jak u dayah. Dan alangkah ceulaka ureuëng syiek inong dan agam, meunyoe aneuëk gobnyan meusaboh han item dong lam dayah. Maka lôn malam nyoe lôn peugah, meunyoe jeuet lôn peugah, hana jeuet payah lôn peugah. Wahai para pemuda nyang gata gohlom na tanggong jaweueb, wahai aneuk dara nyang gata gohlom na lakoe, singoh beungoh adoe meutuwah nyang ka treb tawoe u gampông barokon di dayah, cok tah ribang lom na. Meunan sayang keu ma, sayang keu yah, meunan hana lom meuraka mandum meundreuk. Roh meupeulikot agama. Bangai geutanyoe uroe nyoe karena kebodohan, karena kejahilan. Akhirnya timbullah bermacam-macam masalah yang dapat mengganggu agama Allah. Pat tateupeue mengganggu agama Allah, para ureuëng alim-alim nyang muphom deungon huköm, uroe nyoe mulai berbicara. Dan óh watée geubri fatwa lé ulama, nyang gura teungku ureuëng awam, iteunak ureuëng alim-alim. Watée geupeugah lé MPU uroe nyan, hanjeuet main game online. Game online nyan judi, huköm main, huköm judi hareuem. Óh lheueh nyan watée nyan na ipeugét peurtandingan game PUBG. Kon PUBG, pap leumo. Nah, meunyoe PUBG lembu. Nah, game nyan. Duek ureuëng ramé-ramé, i meulasah ipeugét peurtandingan. Dubna lalée ureuëng main game, karab game malam tapeugah. Aneuk muda lagée nyoe hana lé hawa meukawen kareuna lalée main game. Kok mangat main game, keu peurumoh ka tinggai. Igob untuk putra na nyan, untuk nyang mita jodoh nyan, gabu ai. Aneuk muda lagée nyoe, hana pike jih, nyang peureulée be beutôi. Di lam nyan hana payah. Na ramé aneuk dara lagée nyoe, ramé aneuk muda uroe nyoe ipeuputoh hubungan, hana jadi meunikah, teutunda nikah kareuna hana meunang chip. Mangkan sayang tu. Berarti nyan ka reuloh habéh. Man na desya, desya. Na hareuem, ubé raya. Pat iduek hareuem, kareuna nyan keuseunangan pat iduek hareuem. Allah neupeugah lam Quran, "Wal asri," demi masa. Dari masa ke masa, dari awai sampai ke uroe nyoe. "Innal insana lafi khusri," manusia itu dalam kerugian. Peue makna rugoe? Tinggai lam dunia han tarumpok pakoe ibadat. "Innal insana lafi khusri." Kalau Allah mengatakan khus, berarti dunia akhirat kamu itu manusia yang celaka. Peue makna khusrin? Watée taboh, watée takalon makna dalam terjemahan yang sebenarnya, khusrin artinya halikun. Kebanyakan manusia di dalam kebinasaan, binasa iman, binasa Islam, maka pupuslah harapan untuk masuk dalam syurga Allah. Hana peue tameulumpoe tatamong dalam syurga, meunyoe geutanyoe hana dalam ridha Allah. Ridha Allah watée geutanyoe hana tabeuh-beuh nikmat nyang geujok lé Allah. Udeb nyan inan ijok huköm hareuem main game. Udeb lam donya nyoe geuyue pakék keu taingat Allah. Udeb lam donya nyoe han geubi lawan huköm Allah. Udeb lam donya nyoe untuk mempergunakan nikmat bak teumpat nyang geuridha lé Allah. Kehidupan yang Allah Taala berikan ini adalah nikmat. Nyawöng geubri lé Allah itu adalah rahmat. Maka pergunakan ata nyan bak teumpat nyang geuridha lé Allah. Tacok HP lé geutanyoe, taduek bak saboh keudè, dari Maghrib inan taduek tamat tacukèh-cukèh HP. Maghrib tan kadang lagèe tangieng biasa awak lalée nyoe, Isya hana, suboh baru ibeudôh ija ié. Ngon peue lalée? Ngon game. Meu'en game, game nyan keulalaian. Melalaikan diri sehingga lupa ibadah, hukumnya haram, membuang-buang masa. Nikmat, udeb lam donya nyoe nikmat. Hana tapeuduek nikmat bak teumpat geuridha lé Allah, desya. Huköm hana meusyukuri nikmat, hareuem. Na ayat, dum. Allah neupeugah, "Wa in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat nyang ka na kasyukuri, meunyoe andai kata kaingkari, gata singoh jeuet kasoe nuraka. Nyan Allah Taala peugah. Geutanyoe tapatéh teungku na nuraka. Nyang jeuet keu masalah peue? Hana yo teuh. Idéh lé ureueng hai putra ka tapatéh nuraka, tapatéh. Maka ka buku desya ko, hai rencana kupiôh, maka lom deh. Mana rencana taubat? Hai taubat di pajan lheueh-lheueh nyoe tu. Pajan lheueh bulan raya, han lheueh. Lheueh meumpoh seumula, lheueh seumula meumpoh, lheueh meumpoh seumula, lheueh meumpoh ka dara padé, dara padé ka seumeuprot lom, keumé tulông lom, lheueh keumé tulông, keumeukoh lom, lheueh keumeukoh lom seumula lom. Lagèe ureueng han geuibadat, hana ibadat gohlom. Insya Allah, nyoe ka lheueh lôn keuluwarga, nyoe hana kupeuri lé seumayang. Ka na peurumoh, ka na lakoe. Hai hana ka seumayang gohlom, meunyoe ka na aneuk miet nyoe beurupah. Nyoe hana keunong gohlom, gohlom na aneuk miet. Watèe ka na aneuk miet, hai hana ka seumayang gohlom, pajan teureumpoh seumayang ka itong plueng aneuk miet. Óh lheueh nyan pih ka na aneuk miet, ka rayeuk adoe. Rayeuk jih, ka lahé adoe, lahé adoe. Ka lahé adoe nyan lom. Rayeuk adoe nyan ka imeukawen a. Lheueh peukawen a ka na cucoe, kon lheueh buet, ôn that ngon tuha tanyoe meulabô ngon ié. Pajan teupeue ibadat? Han lheueh. Iban ding, bèk peugah hana watèe kosong. Untuk ibadat, kosongkan watèe. Tanyoe hana watèe. Meunyoe duek bak keudè kupi, duek bak WC nyan uroe malam, meunyoe tapakat tamong lam seumeujid maté mai hai jak. Islam bukon. Islam, mam Islam ka meunan kai teuh. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah-peugah lé ureueng awai. Pakon geupeugah lé ureueng awai? Karena ka lheueh geupeugah lé Nabi. Peue teuma geupeugah lé Nabi, "Sayati zamanun alal ummati yatbi'una man min khalfihim." Akan datang di atas umatku pada suatu masa, di saat dunia mau kiamat, tanda alamatnya akan nyata. Bagaimana bentuknya? Nabi menjawab, "Umatku kebanyakan daripada mereka, yatba'una man min khalfihim, mereka mengikuti jejak-jejak orang sebelum mereka." Kita lebih aman untuk mengikuti orang yang lain yang bukan orang yang diajak tuntunan oleh Rasulullah. Soe ureueng nyan, ya Nabi Muhammad? Geutanyong lé para sahabat, "Ya Rasul, man hum? Man yatbi'uhum? Siapa yang diikuti oleh umatmu?" Nabi geujaweueb, "Yahudu wan Nasara." Umat lôn singoh akan ramé nyang ikot Yahudi, akan ikot Nasrani. Peue teuma makna ikot? Tatamong lam agama Yahudi, naudzubillah. Ikot lam agama Nasrani, naudzubillah, tameudoa bèk rhot. Dan aneuk cucoe geutanyoe bèk na lam murtad. Tetapi yang geugambarkan lé Rasulullah, mereka Islam, tapi gaya kehidupan mereka bagaikan orang Yahudi. Mereka itu mukmin, tapi gaya hidup mereka, cara berbicara mereka, bersifat tingkah laku mereka di dunia, walaupun mereka mengatakan dirinya Islam, tetapi kehidupan mereka bagaikan orang Nasrani. Kiban makna orang Nasrani? Kita kita aman dengan budaya-budaya mereka. Aneuk-aneuk muda lawét nyoe aman dengan budaya ureuëng nyang lawan agama Allah. Geutanyoe uroe nyoe ka tamusyawarah dengan pergerakan kafé. Bahaya, Bu. Toh gaya kafé? Kebebasan. Hari ini banyak manusia menuntut kebebasan. Di mana-mana uroe nyoe tuntut kebebasan. Alasan HAM. Alasan kita hanya bisa uruslah keluargamu. Tak perlu engkau mencampuri urusan orang lain. Lagée nyan Teungku ipeugah. Udeb lôn hak lôn, udeb droen hak droen, bék na atô lôn. Lam Quran geupeugah awak nyan pih na ayat jih. Awak nyang lawan ata nyan na ayat. Peue ikheun? "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu, jaga keluargamu daripada api neraka. Sehingga karena ayat nyan salah dipahami kheun, hai, maséng-maséng jaga keuluwarga droe, bék kajak jaga keuluwarga lôn. Aneuk lôn hana itôb aurat lam tanggong jaweueb lôn. Aneuk lôn jimeucewek nyan hak lôn. Kah ka urôh keuluwarga droe. Ataupun geukheun lé ureuëng, "Hai, keuluwarga lôn kujaga ilôn." Keuluwarga kah kajaga lé kah, bék kajak urusan keuluwarga lôn. Uroe nyoe Teungku, peundapat lagée nyan le dalam masyarakat. Pakon geutanyoe peugah lagée meunan? Karena sudah tertanam pikiran-pikiran liberal. Sudah tertanam pikiran-pikiran awak yang memang hana galak kepada Islam. Oleh karenanya, i Nabi jameun ka lheueh geupeugah, "Umat lôn bak akhé zameun, seumeujid ubé-bé raya, teutapi ureuëng jak bak pesta nyang paleng ramé." Kon bak seumeujid nyang ramé ureuëng jak. Seumeujid jak, tapeuluwah seumeujid, tapeulagak seumeujid, tapi ureuëng that hana geujak. Ureuëng galak dengan budaya kebebasan. Itulah gambaran Nabi ka lheueh geusampaikan. Geutanyoe uroe nyoe tacikalon mak meutuwah. Adakah gaya aneuk geutanyoe uroe nyoe, gaya kehidupan, cara kita berbicara, cara kita berusaha, cara kita mencari bekal dalam dunia, adakah sesuai dengan kaedah agama ataupun tidak? Nyoe hana soe pahami. Ureuëng cok péng riba lam gampông ka meuthot-thot. Meunyoe tapeugah nyan bék neucok, hareuem desya. Ureuëng geupeugah, "Ha, lôn kucok ata nyoe kutanggong jaweueb keudroe, kumasalah desya, desya lôn hana desya kah." Nyan haba ureuëng. Sebenarnya, kenapa kamu begitu alergi dengan Islam? Kalau kita orang Islam, kenapa malas melakukan salat? Tanyoe bak tapeugah droe di Islam, taseumayang hana tem. Man pakon meunyoe lôn hana kuseumayang, gadôh Islam ku. Kon. Tapi geutanyoe roh lam kawan ureuëng geupeugah lé Nabi. Peue neupeugah lé Nabi? "Al-farqu bainal muslim wal kuffar tarku salat." Beda ureuëng Islam ngon ureuëng kafé bak seumayang. Ureuëng Islam han geutinggai seumayang. Meunyoe ureuëng kafé, hana payah seumayang. Nyang keunan beda. Nyan ilôn hana kubuet keudroe nyan. Meunoe jih tacok keusimpulan keudroe. Nabi geupeugah, beda Islam ngon kafé bak seumayang limong watée. Meunyoe ureuëng Islam, mat limong watée geujaga seumayang. Meunyoe tanyoe Islam, ka tajaga cit. Sabab tanyoe umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana pernah geutinggalkan seumayang. Tapi tanyoe demi keujadian nyang hana urusan, ridha takeubah seumayang meunan-meunan. Bak até mantong taharab na syeuruga. Bak babah mantong tapeugah haba teuntang syafaat Nabi Muhammad. Tapi meuneuteupeu, Nabi ka lheueh geupeugah, "La syafa'ata liman taraka shalah, li tariki shalah." Tidak ada syafaat bagi orang yang meninggalkan salat. Dan Nabi geupeujeulaih bak hadis nyang laén, "Man taraka shalat amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa yang tidak melakukan salat, siapa yang meninggalkan salat secara sengaja, maka aku lepas tanggung jawab bak uroe kiamat. Han sép Teungku. Ngon putra na ni, ngon tasantôn-santôn aneuk yatim. Han sép, ngon tajak-jak bak ureuëng meukawen, tajak-jak bak ureuëng meuninggai. Han sép ngon tameuseudeukah, meunyoe seumayang hana, nyan hana ceurita uroe kiamat meurumpok syafaat. Nyoe beuingat, bèk teuh bak tapeugah, tanyoe nyoe ka lheueh peugah maulid nyang sayang deungon Rasulullah. Tanyoe tacinta Nabi Muhammad, taseumayang hana. Bèk ilèe tapeugah jamaah kan meuseumayang hana jamaah kan. Nabi geukheun, "Hai, lôn hana urusan ngon awak hana seumayang beuh." Pakon Nabi roh geupeugah lagèe nyan? Karena Allah ka lheueh geujaweueb, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Geutanyong lé Nabi, "Ya Allah, adakah Engkau mengizinkan aku membantu para umatku di akhirat nanti?" Allah Taala geujaweueb, "Lôn peuidhin Muhammad, Umat gata taurôh lé gata. Meunyo gata taneuk cok umat tapeutamong dalam syeuruga, gata taneuk bela umat gata, silahkan. Ma hana peue-peue, ya Allah. Han. Dubna nyang jeuet lôn peubuet, ya Allah. Nah, Allah Taala geujaweueb, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Apapun yang engkau lakukan, Aku sebagai Tuhanmu, maka Aku akan ridha terhadap dirimu. Artinya, geupeuidin, geupeugah lé Allah. Lôn izinkan Muhammad, na umat gata lam blang padang mahsyar sinoe. Jak cok Muhammad, meunyo gata taneuk cok awaknyan tapeutamong dalam syeuruga, silahkan Muhammad. Taneuk jak intat keudroe, jak intat. Lôn peuidin meunyo umat gata. Nyan ban Allah Taala sayang keu Rasulullah. Karena Allah Taala ka lheueh peugah, "Muhammad itu habibi. Jangan pernah engkau sakiti kekasihku." Geutanyoe uroe nyoe tasakiti Nabi uroe-uroe malam. Peugah droe Islam, seumayang hana. Peugah droe Islam, aneuk yatim dua-dua droe. Kiban peurasaan até neukalon aneuk yatim tanyoe iwa lôn, icum-cum lôn. Mereka merindukan ayahnya. Dia itu merindukan kapan ayahnya pulang, entah apa ada di matanya. Tiba-tiba jih, imat lôn, iwa lôn, icum-cum lôn, meunyo icum peugah haba, kadang bak mata jih bunoe lôn nyoe hias. Inilah yang tidak bisa kita rasakan, tapi mereka bisa. Nabi Muhammad yatim, cukup buet Rasulullah udeb. Hana tahu peugah pih. Jadi hana lôn peugah-peugah masalah nyoe, beuban lôn, beuban jiwa jantongan. Lôn karena lôn rasakan keudroe uroe nyoe kiban keuhidupan aneuk yatim nyang ubé buet. Lôn jak cok aneuk yatim rata lôn gi, lôn jak rata sagoe, sakét nyoe kon keumé u lôn jak duek, hanjeuet lôn deuh. Karena ureueng kaya. Tapi lôn paksa lôn jak, ilôn peunoh angén. Karena Nabi neupeugah, aneuk yatim, yah ilôn, neupeugah lé Nabi. Lôn kon keuneuk peugah droe keu Rasul, teutapi lôn keuneuk ikot jejak Rasulullah ubé. Nyang keujeuet adak lalôn giek glot gunong, lalôn giek glé bak binéh beusi, beusakét lôn, lôn jak. Peue tujuan? Lôn han ék lôn tanggong jaweueb ateueh nama pribadi. Hai lôn peugah bak ureueng droe, karena tanyoe mandum na pribadi. Allah ka lheueh peugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Akan Aku pertanyakan padamu tentang sikapmu terhadap yatim. Akan Aku pertanyakan kepadamu bagaimana kamu menghadapi fakir miskin. Na roh tanyoe ureueng tuwöh ureueng gasien. Na roh tanyoe ureueng tuwöh aneuk yatim. Kiban ka tuwöh aneuk yatim tabloe bajèe barô, ka aneuk droe aneuk yatim hana tabloe. Aneuk yatim ikalon até ipatu aneuk tanyoe até ijak sikula iwoe inan ipeugah bak mak. Mak, ilôn nyang hana tabloe ipatu lagèe ipatu sijih hana kujak sikula lé. Kan peue keuneuk bloe, teungku meungkot hana kubloe i rumoh. Meunyoe aneuk yatim iklik, ma jiklik, nyan rumoh droeneuh kutok beuh. Man saboh rumoh neuh. Droeneuh pengkhianat. Lôn malam nyoe kupeugah, "Ya Allah, saya bukan pengkhianat. Ya Rasulullah, lôn nyoe kon pengkhianat. Wahai malaikat, neucatat, lôn kon pengkhianat. Dan masyarakat gampông Krueng Pintoe nyoe kon pengkhianat. Kamoe ka lheueh meubuet, ya Allah, ubé mampu kamoe." Tapi han sép di malam, syedara meutuah. Bèk ban pike na neujok péng tanyoe 300 ribèe. Oke, 300 ribèe tajok, itheun meusibuleuen. Teuma buleuen ukeue pat icok, ikeue nyoe teungku mak meugang, aneuk yatim nyoe pat ipajôh keu tiek. Raya that desya ureueng tiek-tiek beuh aneuk yatim. Uroe kiamat geutanyong lé Allah, kiban ka peulaku aneuk yatim, haba lôn. Ilôn paleng-paleng lôn jaweueb keudroe lôn, "Ya Allah, adak bak barangkaban ka lheueh lôn jak, ya Allah. Ubé trok lôn jak, lôn jak bileueng awaknyan padum droe, paling tidak saya bisa bersalaman dengan mereka." Tiga mantong jeuet lôn jaweueb, lôn salam, nyan ka puas até lôn. Andai kata hana meurumpok lé, nyoe lôn pih hana lôn dong peugah. Bak malam nyoe lôn berterima kasih kepada mandum panitia nyang ka neubantu lôn. Ilôn ka lôn peuteuntèe, meunyoe hana yatim hana lôn jak. Meunyoe ureueng hana tem santôn aneuk yatim, hana lôn jak. Karena ilôn na aneuk yatim lé pat dayah. Leubeh mangat lôn duek dayah lôn kalon-kalon awaknyan jak-jak. Leubeh teunang lôn meuduek-duek ngon awaknyan daripada lôn jak-jak lôn meutamah beuban. Maka lé ureueng droe neutem teurimong permintaan. Akhirnya lôn berusaha adak barangkaban lôn jak. Maka lôn jak ucap terima kasih. Ureueng droe hana payah lakèe terima kasih bak lôn. Lôn malam nyoe nyang payah lôn lakèe terima kasih bak ureueng droe. Andai kata lheueh neupeudong aneuk yatim nyoe hana tem jok seudeukah, maka lôn akan berusaha untuk meminta seudeukah pribadi lôn jok keu awaknyan. Maka terima kasih di ateueh mandum panitia, di ateueh ureueng syik-ureueng syik lôn, mak-mak bandum nyang ka neudukong acara nibak malam nyoe. Lôn han ék lôn peumiké bunoe rab-rab, rab gadôh pikeran. Sering mak keujadian lagèe nyan. Óh watèe lôn jak-jak nyan ka rab tiep malam. Rab tiep malam watèe meurumpok ngon aneuk yatim nyan hana meugerak pha lôn badan. Pakon? Brat jiwa. Pakon brat? Karena ka tamudép. Rasulullah óh watèe geujak dari nanggroe Meukah menuju keudéh u nanggroe Syam pertama sekali, watèe phôn lheueh geukalon kuburan ayah geujak intat lima. Seudeh that Rasulullah. Lam kandungan meuninggai ayah, umu 6 thon meuninggai mak, meuninggai mak geuh, bèk neupiké lé droeneuh, meuninggai Siti Aminah Nabi hana geungieng. Lam leumong geuh Rasulullah meuninggai mak. Usia 6 tahun, baru kelas 1 SD meunyoe aneuk nyan teungoh. Glah that SD, kiban até. Mak geutanyoe meuninggai dikeue mata lam leumong geutanyoe. Begitulah yang kejadian bak Rasulullah. Nabi, tapeugah singkat, geujak intat lé mak, geujak mé bak kuburan ayah u Abwa. Óh watèe geuwoe daripada jak saweue kuburan ayah, watèe geungieng kuburan Nabi ngon teuôt neujak. Karena ka geutanyong-tanyong bak ayah, bak mak geuh tadi, "Mak, bunda, meunyoe bak nyoe, ayah tanyoe hana geuwoe-woe, neupeugah lé droeneuh mak, ayah tanyoe jak mita péng, hana geuwoe-woe." Karena Nabi Muhammad ka meuhi rayeuk, lé Siti Aminah gobnyan neurasakan ka tuha, hai meunoe. Ka lanjut lah usia, walaupun hana tuha that, boh pane tuha taboh aneuk miet. Dara mantong. Terutang budi deungon aneuk geukheun, "Muhammad, singoh tanyoe beungoh ka teubiet u bagah, u bagah aneuk, nyang meunan bahasa tanyoe. Singoh lôn jak intat gata bak ayah gata." Nyang geudeungoe lé Nabi, jak intat bak ayah. Harapan Rasulullah meurumpok. Walaupun Nabi ka neuteupeue ayah nyan ka meuninggai, tapi ka hana geudong bayang, aneuk miet lah hana meutideh pat phon thai. Lah thai tideh. Watèe ka trok bak teumpat kuburan, geupeutunyok lé Siti Aminah, "Wahai Muhammad, nyan pat kuburan ayah gata." Nabi ngon ie mata neujak. Neudong ngon teuôt, neueu bacut-bacut. Geucrôk ateueh kuburan, neueu. Geuklik Rasulullah, "Pakon ayah lôn bagaih that meuninggai? Lôn lam soe tinggai lôn ayah. Aneuk miet laén na ayah, ilôn hana. Di ureueng laén meudeh," ka geupeugah bak Rasulullah. Aminah neuklik, syok rupanya. Siti Aminah teukalon keujadian nyan syok. Karena ka meuhi seunja, ka meuhi seupôt, kheun Siti Aminah, "Neuk, Muhammad, tanyoe tawoe, neuk, singoh tajak lom." Rasulullah geupeugah, "Bèk ilèe mak, jak treuk." Geuriwang lé Nabi, geucrôb di ateueh jeurat. Geucôm lé batèe jeurat, ya, geukeudeh dah. Ayo, mana tahu lah, hati ulok-ulok até teuh. Meulimong hana weueh teuka Nabi. Nabi uroe malam geuklik geutanyoe brat, memang ka teupeue brat. Tapi karena batas, makanya geutanyoe jeuet keu pengkhianat. Aneuk geutanyoe muphom that. Seumbahyang hai teuh, ma dilawan, jak beuet hai jak, padahai Nabi geuwasiet. Umat lôn hana bangai, geupeugah lé Rasulullah. Saya benci terhadap kebodohan. Kalau kamu umatku, maka wa baghadta bi hubbi, bencilah yang aku benci. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, Nabi neubenci, Nabi hana neugalak. Peue nyang hana neugalak lé Nabi? Kebakhilan dan kebodohan. Nabi paleng benci geukalon bangai. Nabi paleng benci geukalon ureueng kriet. Bahaya nyan. Itu nyang tapeugah droe umat Nabi akhlak hana akhlak Rasulullah. Kiban akhlak, akhlak nyan teungku pembawaan jiwa, gaya. Tajiterapkan adanya. Meunyoe teukeudi meunyoe meunan Nabi apa gaya droe bingkeng-bingkeng. Ha, tanyoe nyoe kon, tanyoe nyoe ureueng biasa. Ramé ureueng peugah lagèe keujadian baroesa na. Nyoe tapeugah model liberal, até peugah bak tanyoe ureueng bangai, tanyoe hana teudeungoe, peue makna bangai, nyan bèk ureueng hana tapeugah ureueng bangai. Memang tanyoe hana muphom. Karena keujadian uroe nyan, buleuen padum buleuen nyang ka likot, awak Perancis dihina Rasulullah. Sampai trok geutanyoe keunoe Abdiyah beungéh di dalam pet-pet, na demo lom. Tademo pemerintah Perancis jikajak kheun barangkapeue keu Nabi Muhammad, jak gamba Nabi jak kheun keu Islam. Na beungéh teusigoe rot, tapi nan tôh hana beungéh biet-biet. Kiban hana beungéh biet-biet, até tanyoe han itém beunci di ateueh keujadian lagée nyan. Nyang taneuk peugah lé geutanyoe, nyang taneuk peugah, geutanyoe tabeunci gata nyan, padahai Nabi leubeh brat lom beunci. Man Rasulullah ka geupeumeu'ah? Nyan, bai peugah. Rasulullah tidak pernah marah. Rasulullah pasti geupeumeu'ah karena sifat Nabi peumeu'ah. Tapeumeu'ah laju keudeh, Erdogan peue geupeugah? "Saya atas nama pribadi tidak akan memaafkan dirimu, wahai Kron." Di Kron na ni, Kron. Ha, ngon ata ka lahan-lahan ka pulang buka-buka dia. Ha, nyang keu nyan jih. Nyan na ni. Ipakat mah desya ngon Erdogan, geutapih jaroe, najis. Lôn peumeu'ah ngon kah. Hareuet, hana peumeu'ah. Teukeudi meu'ah ngon kah, kiban hi lôn teungoh meurumpok ngon Rasulullah. Piôh-piôh. Hana peumeu'ah. Kemudian geuteubiet ju Erdogan. Ya, presiden Perancis. Mai presiden laén ada. Presiden laén hana taeu lom, hana meurumpok. Meunan eu dulu. Tapeugah hana nyang ngampông. Nyang taneuk peugah, watée ureuëng ikheun Nabi peumeu'ah, beutôi, ateueh nama pribadi Nabi peumeu'ah. Tapi nyang bék jak kheun keu Nabi ateueh nama Rasulullah. Nyan peudeung Rasulullah karena dihina Allah. Watée keujadian Nabi geuwoe dari Madinah geuwoe Meukah nyang geukheun Yaumul Fathul Makki, lé para sahabat jak seutôt peureuté kaum munafék, geuseutôt peureuté awak ulok-ulok Nabi. Nak meuhana geutham lé sahabat, lé Saidina Utsman bin Affan, mungkin para pembesar munafék nyang na di Meukah geuték-ték mandum. Nabi hana geutham. Bék teulalu that. Nabi aman. Saidina Umar bingkeng. Meunyoe memang han jeuet bingkeng, meutham Umar, bék barang-barang kah. Na lôn ka hana Nabi na. Saidina Ali, meunyoe teukeudi ka na idin bak Nabi, hana geupeusingoh, inan geujok keusimpulan. Na meudeh ka geukheun lé Rasulullah bak meulintée lagée, "Ali, kubuka tak-tak ureuëng ka barang-barang kah." Beucarông tanyoe beuna fatana, beuna salingan. Sifeuet Nabi, salah saboh sifeuet Nabi fatana. Maka geutanyoe beuna salingan utak, nyang teuh nyang nyoe, nyang teuh nyang keu. Bék teujeubak deungon pikeran sikuleue. Geutanyoe tapeugah droe sayang Nabi, umat Nabi Muhammad. Nabi geukheun, "Syafaat lôn berlaku." Tapi Allah Taala ka lheueh geupeuingat. Peue geupeuingat lé Allah? "Muhammad, silahkan engkau berikan syafaat kepada siapa saja. Tapi na syarat, Muhammad." Peue syarat? Yang pertama, jih nyan beriman, itu kepastian. Yang kedua, hana, bék hana lôn peuizin gata Muhammad tajok syafaat, tajok bantuan kepada nyang hana seumayang. Seumayang nyan pajan geupeugah nyan lé Allah, bak malam Isra Mi'raj geupeugah lom lé Allah bak Rasulullah. Muhammad, barô na bantuan ureuëng seumayang. Nabi ban geutrön langsong nyan geupeugah. Peue geukheun lé Nabi? "Man tarakatis salati amidan," watée duek-duek ngon sahabat, "Allah Taala geupeuizin lôn akan lôn bantu hamba-hamba Allah, akan lôn bantu, Allah Taala geupeuizin lôn untuk lôn bri bantuan kepada umat-umat nyang lôn neuk bri bantuan." Geutanyong lé sahabat, "Soe-soe ya Rasulullah nyang meurumpok bantuan droeneuh?" Mandum meurumpok, nyang hana meurumpok, keu ureuëng hana seumayang. Pakon meunan? Allah han geupeuizin bantu ureuëng hana seumayang. Sehingga Nabi neukheun, "Man tarakatis salati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Siapa yang tidak salat, siapa yang meninggalkan sembahyang secara sengaja, maka aku tidak bisa bertanggung jawab terhadap mereka. Bèk tengok-tengok jaroe waktu nyan. Ya Rasulullah, lôn mandron. Na khamri mulut ran tinggal uron. Ka seumayang na. Hana. Oh, jangan lagi deh. Hana pat bantu. Maka jih Nabi geukheun, "Mur ahlaha, mur ahlaka bis shalah." Perintahkan ahli keluargamu dengan salat. Nyan tugaih ma, nyan tugaih yah. Geutanyoe tapeugét peringati Maulid, peue peunteng, na peunteng peugét Maulid nyoe? Peunteng. Pakon peunteng? Karena mengingat apa nyang ka lheueh geupeuingat lé Nabi adalah kewajiban. Uzkurullah wala tansa. Ingatlah kepada Allah, jangan pernah engkau lupa. Lagée nyan peurintah. Hana gét ingat keudroe teuh, payah tapeugét acara peuingat ramé-ramé. Nyoe keuh lagée nyoe acara. Makanya, bék geutanyoe teukeujot-teukeujot deungon haba ureuëng nyang hana beutanggong jawab. Oleh karena nyan, hai syedara meutuwah, Nabi neupeugah, meunyoe gata peureulée beuseumpurna iman, cintailah apa yang aku cintai. Nyang geugalak lé Nabi. Óh lheueh nyan, wa walaita biwalayati. Jagalah apa yang aku jaga. Orang yang beriman akan siap berkorban untuk menjaga amanah Rasulillah. Meunyoe hana, geutanyoe meunyoe hana teuka masalah that lagée nyan. Kelalaian nyang geutanyoe lakukan ka meulampaui batas. Pergerakan nyang na bak geutanyoe uroe nyoe ka lewat batas, syedara meutuwah. Nak mandai kata tiep malam watée na beuet inoe masjid, beuet di gampông lagée nyoe ramé keuraja. Nyoe geutanyoe bak majelis taklim 15 droe ureuëng. Beuet aneuk muda 30 droe, udeb lé, maté lé. Beuet ureuëng tuha 30 droe, beuet ureuëng inong-inong le that 30. Hana pernah takalon beuet gampông neuteubiet lagée neuteubiet malam nyoe ramé-ramé. Teubiet ju tiep malam, pakon teuma na teubiet tiep malam bak jak beuet? Tugaih geutanyoe teungku geuyue peujeuet teuntang agama Allah. Laén hana tugaih teuh. Meunyoe hana jeuet agama bak tuboh tanyoe, nyan peue nyang tapeujeuet han tem jeuet. Donya han beurlaku meunyoe teukeudi kon didasari oleh agama. Ad-dinu asasun, dasar permulaan adalah beragama dulu. Pahami agama, baru aman donya. Meunyoe hana muphom agama, donya nyoe gadôh. Pondasi donya ateueh aturan agama. Meunyoe pondasi menghilang, maka dunia akan tenggelam. Nyoe keuh lagée nyoe keujadian. Bala na gadôh-gadôh, masalah rata lungkiek. Hana habéh-habéh lé. Iteubiet peuraturan nyang hana tom meudeungoe pih. Peuraturan nyang ka na nyan hana meutateuoh pih. Peuraturan keupeue? Peuraturan droe-droe teuh. Pakon sampai meunoe keujadian? Karena tanyoe hana tem teurimong peuraturan Allah, maka Allah geupeuubah peuraturan nyang jeuet keu masalah ngon keuhidupan tanyoe. Lam Quran Allah Taala neukheun, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Siapa yang lari daripada aturanku, maka kalian akan aku rasakan penderitaan di dalam dunia. Geupeurasa lé Allah. "Fa inna lahu ma'isyatan dhankan." Gata talawan lôn, ka kubah lôn, geupeugah lé Allah, ka peulikot agama lôn, silahkan. Pat ka peulikot lam donya, maka kubalah juga di dunia. Uroe kiamat, gohlom habéh, mantong sambongan ata i donya. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Ka kubah agama lôn, kupeulahé kah uroe kiamat singoh dalam keuadaan buta, geupeugah lé Allah. Meuteupeue teungku hana tajak ateueh peue lom dalam keuadaan buta. Soe geupeutut? Geupeubuta abéh, karena buta até hana tem seumiké di ateueh nyang geuyue lé Allah. Maka oleh karena nyan, syedara-syedara banmandum, ureuëng syik, ureuëng syik, ureuëng tuan. Tanyoe na aneuk, tanyoe na keuluwarga, ingat di ateueh peurintah Allah. "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Wahai orang yang beriman, jangan engkau diperdayai, jangan engkau dihalangi, jangan engkau dibodohi. Wahai orang yang beriman, jangan sampai engkau itu meninggalkan kewajibanmu demi menyelesaikan misi keluargamu. La tulhikum amwalukum. Jangan engkau diperdayai oleh keluargamu, hartamu, jabatanmu, pangkatmu, jatah hidupmu, nikmat yang Aku berikan kepadamu bukan modal untuk melawanku, kata Allah. Dan hana mungkin tanyoe talawan Allah. Sabe-sabe teungku talo geutanyoe. Meunyoe teukeudi talawan Allah, hana ceurita meunang geutanyoe. Teutap talo ureuëng nyang lawan Allah. Na neukalon, dubna reman teuntra gajah nyoe. Teuntra Abraha, Ibeudôh dari nanggroe Ethiopia, ibeudôh dari nanggroe Eropa, ilingkeue laôt, reuncana ineuk jak lheueh Ka'batullah, beungéh Abraha. Abraha nyan pasukan gajah, nan raja Abraha. Mereka datang dengan pasukan gajah. Ubé-bé raya gajah iba. Reuncana ineuk cok Ka'bah, ineuk puwoe gampông. Ataupun meunyo han ipuwoe, icok Ka'bah nyan ineuk lheueh. Pakon ilheueh Ka'bah? Karena jih iri dengki. Hana ureuëng nyang jak meukat u nanggroe jih. Dari jameun keu jameun, Meukah nyan adalah teumpat transaksi perniagaan, meusapat-sapat ureuëng keunan u Meukah. Karena di Meukah na ié sabe, na ié mon Zamzam. Hana geujak ureuëng laén, ureuëng geupiléh jalur, jalur Meukah. Karena dalam perjalanan mereka akan mendapatkan air yang banyak, karena daerah nyan hana ié. Meunan dalam sejarah. Beudôh Abraha beserta bala tentara jak u Meukah, reuncana neujak lheueh Ka'bah ataupun peuhanco Ka'bah, bék lé na ureuëng jak-jak keunan, ineuk tho mon Zamzam. Meuka ilham, jeulaih mungkin. Nyang keu nyan iri dengki. Na di peunyakét Abraha lam gampông. Akai Abraha. Nyoe gampông nyoe na. Dum, nyoe keu gampông dum tok. Barangkapat na, walaupun kon, walaupun hana saban-saban that. Artinya ureuëng peutama, asai kon bukan nyan, nyang hana geuganyan nyang puphak dari dulu. Nyan han jeuet teungku akhlak lagée nyan, hana geubi geutanyoe meunan. Han jeuet geutanyoe bagi-bagi, han jeuet geutanyoe dawa-dawa, Rasulullah na geupeugah lagée nyan. Karena Nabi udeb lam donya nyoe, tugaih Nabi utammima makarimal akhlak. Kiban cara Nabi neukheun, "Innama bu'istu mu'alliman." Lôn geuutus lé Allah dalam dunia nyoe geuyue seumeubeuet. Nyang ka jeuet ureuëng jak beuet, nyan ureuëng ikot Nabi. Ureuëng seumeubeuet, nyan ureuëng peutimang buet Nabi. Bék tajak benci lé geutanyoe papa teuh. Beudôh Abraham jak, watée ijak di ilanya ureuëng Meukah, ipeusapat ubena binatang-binatang ureuëng Meukah, isie ipajoh, hana ilakée idéh, ineuk rampok nanggroe Meukah. Dan roh icok kaméng, roh icok keubirit Abdul Muthalib, nek Rasulullah. Peue geukheun lé Abdul Muthalib? Abrahah, kah kajak keunoe meuurusan kah ngon Ka'bah, ka nyan? Meunyoe kah kaneuk lheueh Ka'bah, hana kutham, silahkan. Ka'bah nyan keuneuk talôn, kata Allah. Kah meuurusan ngon Allah Taala. Tapi bék kacok kaméng lôn, nyoe kaméng nyoe ata lôn. Meunyoe teukeudi kacok ata lôn, kah meuurusan ngon lôn. Ada hai peulawan-peulawan, lôn peuseulamat hareuta. Ata lôn meunan pulang, meunyoe kah kaneuk lheueh Ka'bah lheueh lôn. Ka'bah nyan ka ata lôn, hana kujaga lôn. Bit, imubit Raja Abrahah ini nyang lheueh. Nyoe lé keuneuk peugah ureuëng lawan Allah. Geutanyoe kon pasukan gajah geukirém lé Allah. Corona meudeuh dan keumah ma teundu. Nyoe nyang keuneuk peugah bak bangai. Meudeuh dan corona, ureuëng hana jak yo. Di teubiet rumoh, di jak dalam baju rumian, na ureuëng kheun, hon jak, hon jak keunan. Ubé, peugah, corona meubit bak simpang nyan. Kata riwang lilo. Deuh dan. Geutanyoe uroe nyoe ka lagée ureuëng yo bayang. Bayang saboh yo, bayang troh. Kiban ureuëng yo bayang, lheueh geupeugah rumoh beutôi di raya, geupakée kaca nakue itam. Hu lampu i dalam, le lampu i luwa. Kreh troh i luwa, padahai mie teungoh lét-lét, geujak tak jeuneuh, deuh droe keu bak jeuneuh lampu, geubloe dalam, geucok barang, geuteubiet luwa, kan tan dulu. Teukeujot ngon bayang. Menakutkan. Nyan keuh nyan ma'isyatan dhankan, kucabot keuteunangan geupeugah lé Allah. Meunyoe kah kalawan lôn, kulawan keuh. Hana payah geulawan keu Allah Taala. Geukirém makhluk tanpa wujud. Ya, deh. Man, na corona, na, pakon na, hai peugah na. Hai nan na ni kana, peue na ilée? Peue na ni jih? Corona. Meutina ka iboh nan na dari kalah hi. Man kiban hi corona nyan? Lagée maoh. Ha, bèk hana lom. Na maoh, na bak, bak maoh. Kiban hi maoh, lagée ureuëng peugah. Sabab nyang troh maoh nyang keu ureuëng peugah. Tayong lagée teumayak-mayak dah na. Teubuet-buet lom. Mayak-mayak lom jameun beuet Quran di rumoh bak minek. Ngon banyok beuet. Sabab hana listrik. Ka lheueh beuet Quran di seumayang Isya, lheueh seumayang Isya geupura-pura geureuhem di rumoh. Lheueh kajak keunoe, tarai éh. Sidroe geupeugah haba. Awak peugah haba keunoe. Itanyoe di ateueh rumoh ka tameusan-san, ngon soe geupeugah haba. Oh. Dudoe geukheun, ka éh geupeudeh hana meununggu pat hu mirah. Pat hu. Hai tanyoe rumoh kayue. Ka mulai meusa-sa. Bèk lé ka meusa. Sama ôk ka trok. Nyan jamoe kab hana jeuet boh. Nyan ban ukuran keutakutan keu maôk. Pat maôk bak pikeran. Indang dah maôk dalam hati yang dirasakan. Pakiban rupanya, bagaimana yang digambarkan. Yang sebenarnya siapa dirinya, dialah yang mengatakan. Nyan takrif maôk bèk nan dong. Inoe ya keh, maôk nyan raya apa nyan? Soe nyang na pernah meurumpok maôk, meurumpok ngon lôn dah. Ureueng selfie malam nyoe. Ha, gata trép lagu seudrat-seudrat maôk, ureueng dong beutôi lagèe. Lahé maôk nyan dalam kehidupan geutanyoe. Mana maôk? Na ka neupeugah hana, pakon nyoe teuh. Ka geupiya-piya, keu soe, keu maôk. Nyang kah nyang keu maôk, nyang ka awak piya. Nah. Nyan ata nyan ku lagèe kamoe pih. Iya ceh na taeun, peunyakét hana deuh, peunyakét hana deuh geukheun taeun. Na taeun musampéng. Kiban cara geuboh hana peudoh. Pakon geuboh nan lé ureueng jameun, bèk tajak keunan, pakon bèk kateubiet-teubiet u luwa, pakon bahaya, putra bahaya, na taeun, taeun pu musampéng. Mungkin ada itu memang beri. Lagèe beri mana paling besar. Nyan haba ureueng awai. Na meutheb taeun jameun geukheun taeun ija brôk. Na taeun, taeun geuredah sampôh. Taeun geuredah sampôh nyan ipajoh bue rumpok. Gawat-gawat that, gana. Na keunoe peunyakét taeun nyan, na corona nyan pun macam, macam taeun. Meunyoe jameun keunong mutah cirét, nyan di mutah cirét ureueng hana damé rumoh sakét. Nyan inan hebat ureueng Aceh. Rumoh sakét di jareung-jareung hai bani puskesmas ureueng jih. Habéh le ubat nyan pun infus. Jameun ureueng jameun hana gakheun infus nyan kamoe nyan. Ho nyan rumoh sakét na brat, ka keunong jaroe gantung. Nyan keunong jaroe gantung berarti ka brat. Uroe nyoe hana deuh boleh, na padub boh ka bri infus biasa mantong. Jameun até jaroe gantung mangat rumpok ngon limo. Ya, ureueng. Nyan dikeunong peunyakét mutah cirét, ureueng jih teutiek-tiek ureueng keu rumoh sakét. Lam jurông ureueng meuninggai di mana keunong taeun. Hana ubat. Nyan taeun. Kumeun. Tanyoe ureueng meuiman bèk ilèe tapeugah keu nyan. Burông dan teh. Peue corona jipeugah hana? Man patéh corona? Patéh. Kiban ka patéh tanyoe ureueng meuiman? Ureueng meuiman ureueng peugah na Allah. Ureueng yakin na Tuhan. Maka segala sesuatu yang bukan Tuhan boleh saja Allah Taala ciptakan. Allah telah mengatakan, "Wala nabluwannakum bil khaufi wal ju'." Lôn ciptakan, lôn peubala manusia dalam dunia bil khauf, dengan ketakutan. Corona roh dalam bentuk ketakutan. Berarti Allah Taala telah membicarakan, Allah Taala hana geuboh nan corona. Ni payah geuboh nan Allah Taala tu putra tugas dia. Boh ini yang corona pih jeuet, corona pih jeuet, pelangi pih jeuet, kurnia pih jeuet, putra nyang galak tu. Nah, terserah, nyan nan nyan terserah. Yang jelas, kalau kena, mematikan. Tapi bèk yo-yo that. Bèk teukeujot-teukeujot that. Iya, iya. Sabab nyang terlalu berani pih, nyan teukeudang tu, gurang sinu. Allah Taala geuyue-geuyue droe teuh. Man peugah nyang geuyue-geuyue droe kan keu Allah, beutôi engko, keu Allah Taala geuyue teuh. Tanyoe nyoe ureueng patéh na Allah. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Ittaqullah haqqa tuqatih, ati'ullah wa ati'ur rasul." Beutaat beuseumatéh. Óh lheueh nyan neupeugah lé Allah, "Beuyue keu gohlom, bèk yue keu seulaén lom, keucuali kuyue beuyue droe keu lé lom." Allah Taala ka lheueh neukheun, "La nar, wa la tuhliku bi aidikum ila tahlukat. Wa la tulqi bi aidikum ila tahlukat. Jangan engkau campakkan dirimu dalam kebinasaan. Nyan peurintah Allah dalam Quran, syariat. Kon yo teuka corona, yo teuka Tuhan, yo teuka Allah. Karena Allah Taala geuyue peuyö droe kepada yang membinasakan badan. Pakon geuyue peuyö? Karena meunyo ka keunong peunyakét bak badan, han ék ibadat. Nyang yo geutanyoe kon keu peunyakét. Kok sakét badan, han ék ibadat. Nyan nyang geuyue peuyö droe. Meunyo ka teuka, ka teuka. Meunyo bak geutanyoe ureueng Aceh tu, biasa, ya. Ureueng corona leubeh bak nyan na tayue. Dia mata droe tu. Sampai tanyoe ureueng leubeh pungo. Nyoe ureueng pungo siteungoh-siteungoh nyan, ya. Tanyoe ureueng leubeh-leubeh ilham. Ureueng Aceh nyang geutem teundalong ku bak ilée tapeugah. Meunyo bak umbong ureueng Aceh, ha, pungo leubeh gaya. Mana nyang ureueng geumeudawa? Kuai kah? Keunan pungo-pungo droe keu lôn, ka sifat adu pungo kah, sifat pungo lôn. Nah, pungo, pungo. Nyang miana doktor Yuah aja, bukan tu. Ya, na ureueng pih saleuem. Ka peugah na lagi, kaya pungo-pungo droe ngon lôn, pungo lôn dah di depan tu. Ini baru keuneuk pungo, ini baru keuneuk puléh. Ya, berarti awai pungo ya. Nyang ban di ureueng Aceh. Hana ka piké. Mutang cirét raja. Geutot keu minyak mata geubrok. Na puléh, kadang puléh, kadang hana, bak yakin. Lagèe ureueng sakét mata, geujak rumoh sakét han puléh, na ureueng peugah ka rhah ngon miet beungoh, bit keu rhah. Bit yakin, bit puléh. Sabab i mata nyan asai ka peudeh, puléh. Sakét mata kareuna meukeumon, angoh keumon ngon peudeh ngon ata seuuem. Meunyo tatem deuek that, puléh cit. Man keunong miet beungoh ka leubeh ba that. Na ureueng peugah, hanjeuet meuubat ngon najih, ka lheueh kujak rumoh sakét han puléh, ilôn nyoe meuubat hana kujép. Sama na ureueng yue jép puléh cit. Sakét mata hana puléh-puléh ataupun na batuk hana puléh-puléh lé. Peue lé kujép ubat, ka jép miet, miet yakin puléh. Sabab teuka yakin ubat, ubat. Man ék jép, nyan najih, meunyo mantong na ubat laén hanjeuet. Kan tinggai jameun nyoe. Awaknyan ukéh nyoe. Geulunti, ya. Lawét nyoe hana lé geulunti nyan. Umpung-umpung ka gadôh. Ka gadôh, kan? Na ureueng keunong nyang ka geulunti dalam gampông? Na, meunan. Oh, ti ureueng droe mantong jameun dah. Bak droe hana lé, hana ka gadôh, takalon ureueng keunong geulunti. Nyan até keunong geulunti, putra geulunti, itimoh, itimoh putra nyan semacam muon ataupun puna tumot cék, meunyo bak mata geukheun geulunti, bak iték geukheun tireng, bak punggong geukheun tumot. Berbeda tempat, beda nama. Padahal dia-dia juga. Jihit. Nyan ureueng keunong geulunti, ilôn teuh keunong geulunti jameun hana geujak mé rumoh sakét, sabab meuhai bak rumoh sakét nyan gét. Tapi kan nyan ureueng gampông. Geucok tungoe. Peue lagèe? Kan, bèk. Ureueng droeneuh kayèe nyang ban lheueh tatot nyan ka tinggai, nyan ureueng tungoe. Oh, berarti saban. Wah, saban bahasa. Sabab nyan ka lheueh-lheueh that gunong ka lheueh bahasa-bahasa ka balik. Ureueng droeneuh, meunyo jak keunan, meunyo teukeudi treun keunan, nyan ureueng kheun. Ha, ini kan tahu. Ilôn miyueb, ilôn barô. Ilôn miyueb barô, jak u laôt. Nyan bahasa lôn kan, kalau lôn dawa, watèe nyan, beuet bilang, lôn beuet bilang nong, beuet aneuk miet ka-ka nyan. Aneuk miet cék-cék beuet teupia. Dia sungguh bak lôn dia, na tinggai di dalam nong deh. Alif hana titik, ka ikheun. Alif hana titik. Idong bai lôn, bai miyueb saboh titik. Hai kan soal deh. Até hukum murid-murid dulu. Karab tiket. Ka kheun, bai miyueb saboh titik. Ikheun dulu. Bukan nyang dulu, bukan nyang dulu Quran. Ikheun dulu Quran. Bai miyueb saboh titik. Ka kheun. Hai kheun. Nah, nyan baca kawan. Kon bai miyueb hai teungku. Peue cit? Bai barôh saboh titék meudawa. Ilong bai miyueb, ii bai barôh. Geutanyoe nyang beutôi kheun lé awak nyan hana jadeh beuet, rupani beujeuet teuma that beutôi teupeu. Ikheun lé aneuk manyak nyan. Hana beres teupeu nyan, hana sama Quran nyan, Quran nyan. Ya tahu itu. Hana sama Quran ni peugah. Hai ya Allah. Dudoe tiboh inan, woe bak beuet nyan lôn jak duek bak keudè kupi. That that gawat ya awak nyoe. Hai keudè nyang pakan awai that treun beuet. Awai that treun beuet lom. Pane hai tem beuet lé. Pakan hai tem beuet lé. Hana sama Quran ni peugah. Kiban hana sama Quran dah. Hai meunoe. Aleh hana titik. Kamu tahu, main di kada mampu. Bai miyueb saboh titik. Ma? Awak nyoe peugah bai barôh. Jadi, nyan keuh nyang hai tem beuet lé. Nyan tem beuet-beuet aneuk manyak, até manyak jujur nyan. Hana saban basa, berarti tumoe até nyan. Ilong até gunong geulunti, geucok lé minik lôn almarhum Allah lahu, geumé u likot mo. Beubak lampôh nyang hana ureueng. Ilong kupike beumeunan syarat, padahai kon. Meunyo lampôh na ureueng idéh, até geuhok teungoh keuneuk meuteupok bak ureueng goh. Nyan teuka dudoe-dudoe, ka dudoe-dudoe ureueng teupeu. Nyan dong bak pageue geuyue le. Asap, geungieng kayèe nyang le asap. Geupeuduek laju, ci bleuet geukheun. Peue tableuet, peue tableuet jeuet. Ka tableuet. Taubé-bé jeuet tableuet. Sa, dua, keunoe ka eu. Nyan nyang ka hai teuka mulai, keunoe ka eu, ka ta eu lom. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Ho na teupeu bandé, cok. Ilong kubayang-bayang baroe jih hai mak bibi, meuhana hana soe peugah, teungku beurandeh nyan ureueng peurasa geulunti. Pat ilèe teungku beurandeh nyan, hana kudupat, dudoe lôn jak beuet ulèe glé u Kuta Krueng. Ah watèe lôn jak beuet u Kuta Krueng, lôn deungoe-deungoe gampông beurandeh na luwa. Lôn tanyong bak ureueng, bak adék mak lôn, bak adék mak lôn nyang di Kuta Krueng, di Kuta Midi atawa bak di Kuta Krueng. Abati, watèe nyan hana saya reti, lôn hôi, "Bang, peue nyan gampông teungku beurandeh nyang cok-cok geulunti?" Teungku bak abah geulunti. Hai tanyoe hana muphom. Ureueng jameun nyan geupue nyan nyang peusadua. Meunyo pih han puléh geutanyoe nyan. Geutanyoe nyan, geupasang nyan. Mutah cirek, óh lheueh nyan teukeudi na ureueng meuteue, ha, na keujadian lom nyoe baru tengok kan. Ureueng mabök. Mabök ngon ganja. Nyang meuhana soe peugah keurajeuen jih. Pajan puléh. Geutôb keumuliaan. Boh buet ateueh keumuliaan ngon ureueng mumang. Teukeudi keunong corona bak ureueng Aceh nyan geumé rumoh sakét, nyan teungkak-teungkak nafah nyan na cara alternatif. Nyoe u nyoe nyoe. Nyoe u mirah nyoe. Nyan di ureueng keunong hai peugah hai ureueng ka keunong-keunong, nyan teungkak nafah nyan itu dum nyan geukira lé ureueng keunong peunyakét peudeh até. Geucok tapih nyoe geutot bak ngon geucok abée geupeunyieng-peunyieng geuboh lam cupé geuboh ié bacut geucok ié abée dapu dua neuk geupeujép. Padahai teuka that corona. Geukira lé ureueng jameun, geukira lé ureueng Aceh, nyan kira ubat seumalom. Inan nyoe mantong brat that iman seumalom, nyan keuh bèk teukeujot-teukeujot that, bèk yo-yo that, bèk beuhe-beuhe that, biasa mantong. Yang penting tawakal kepada Allah. Nah, tawakal keu Allah beuna ibadat. Nyang hana seumayang takada, bèk sampai berbahaya, karena nyoe bala nyang teujadi uroe nyoe, nyoe bala menyeluruh. Peue teuma bala menyeluruh, Saidina Ali neupeugah, "Ma nuzilal bala illa bi dzambin." Han keunong bala keucuali dalam keuadaan le desya. "Wala rufi'al bala illa bi taubatin." Han gadôh bala nyoe keucuali deungon taubat. Maka cara taubat nyang beutôi, beutatem jak beuet syedara meutuwah. Lôn beupeusan keu ureueng droen mandum, kepada mak dan ayah siapa pun yang berhadir nibak malam nyoe ataupun di mana-mana berada, hentikan kejahatan, tinggalkan segala jenis bentuk dosa, karena makin banyak dosa yang kita lakukan, makin berbahaya geutanyoe taudép dalam dunia nyoe dengan murka Allah Taala. Bèk teulena geutanyoe dengan aneuk, harta dan keluarga, sehingga geutanyoe tuwoe keu Allah. Wa may yaf'al dzalika, ureueng nyang tuwoe keu Allah bak geupeutimang donya, bak geupeuhaleue segala cara, lahé bahagia dalam dunia, maka ureuëng nyan Allah Taala neukheun, "Faulaika humul khasirun." Udeb gata dalam keadaan ceulaka. Artinya, uroe kiamat lam neuraka, maté lam donya han seulamat iman. Udeb lam donya nyoe mak, tugaih tanyoe peuseulamat iman. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali dalam Islam. Pakon lagée nyan geupeugah lam Quran? Karena tanyoe lahé dalam dunia nyoe tanpa dosa, pulanglah kepada Allah dengan tiada membawa dosa. Lahé tanyoe suci, inong agam suci daripada dosa. Maka Allah Taala geupeugah, "Lak kah kajak u dunia, kujok bak ma, kujok bak yah keuh, dan kapeuingat ma, kapeuingat yah keuh." Hai ma, hai yah, beuneuingat. Peue neuingat? Bék maté tanyoe mandum, bék ilée maté, keucuali maté bebas daripada dosa. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Meunyoe tanyoe meuninggai, tapuwoe desya bak Allah, nyan mak ngon yah wajéb tanggong jaweueb. Karena Allah Taala geupeugah, "Nyan aneuëk-aneuëk kah, tapi hamba Lôn. Kujok bak kah hana desya, ah watée iwoe singoh bak Lôn, bék kayue puwoe desya." Artinya, jangan kita pulang dengan membawa kemarahan Allah. Meunyoe na salah lam donya, mandum na salah, taubat. Na dawa-dawa dawi, peugét perdamaian. Bék saling buat permusuhan. Bék na dengki, bék na iri, bék na dendam, bék na ghibah, bék na namimah, karena nyan akan dapat mengundang marah Allah. Syedara-syedara banmandum, Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Hai ma, hai yah, lôn peuingat gata bandum, buya gata, meunyoe maté gata tinggai aneuëk, aneuëk gata hana iéleumé agama. Khafu alaihim, bahaya meunyoe maté ma maté yah, takeubah aneuëk lam donya hana iéleumé agama. Khafu, bahaya. Peue bahaya? Aneuëk tanyoe akan menyeleweng dengan agama Allah. Ataupun tanyoe mantong udeb, tapi hi ka maté. Pakon? Karena jahé. Al-jahlu mautun qabla mautihi. Orang bodoh mati sebelum ajal. Nyoe keuh nyoe nyang brat teujadi dalam donya lawét nyoe. Di mana-mana meunan tangieng. Ureuëng mantong udeb meujak-jak lam gampông, tapi agama Allah Taala tidak tertolong, bahkan terjadi kezaliman-kezaliman. Ramé ureuëng hana geuseumayang, gobnyan padahai mantong udeb gohlom jeuet keu manyét. Ramé ureuëng dalam keulalaian, dah lalée meunyoe tapeugah, "Cit laju-laju, ikhém gob." Peue tapeugah masalah cit sabe-sabe lé ureuëng hana jiteupeue meunan cit nyan desya. Ka jiteupeue desya imeuen cit, berarti hawa di neuraka. Na ka patéh neuraka kah? Kupatéh. Meunyoe ka patéh ka piôh, hana ka piôh, hana masalah, berarti kah ka geupulo lé Allah, bukan mah. Beuhe tanggong jaweueb keudroe. Tapi göt bék tamé. Meunyoe beungéh Allah Taala teugeubri bala meusigoe mandum. Inilah kecurangan-kecurangan yang kita lakukan. Dasar kejahatan dimulainya daripada kebodohan. Soe peugah? Nabi, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Dasar kejahatan dimulai karena kebodohan. Bék lé tapeubangai droe. Ka sép bangai nyang kana. Kafé ma habéh-habéh. Dimeusumpah, ini umat Islam. Itanyoe ureuëng Islam, tapoh Islam droe keudroe teuh. Kiban cara tapoh, han tatem jak beuet. Nyan meutamah jeuet laju-laju kafé untuk dipacu Islam. Ureuëng nyoe hana pahlawan. Nyang na itu cara meudawa-dawa sabe keudroe-droe. I kafé jak beuet laju, ikirém program lapé macam-macam. Aneuëk geutanyoe reuloh rata sagoe. Nyoe lagée nyoe, geutanyoe muda kan? Hai geupreh panyang keudroe, oh, geupanyang babi. Oi, tangieng lagée nyoe tuha muda nyan, oh, ka panyang. Aneuk baju bu dalam. Oh, buet aneuk nyan, panyang, oh. Mai dalam dia panyang, oh, ilong bibi. Kan panyang babi, panyang di. Mana kau kalau yang bilang kelompok kau nak kalau gua. Panyang pada jak-jak. Hana nampak piôh-piôh bagi tengok. Kan bukoh kelompok dah mau ni. Takoh si. Nyan lalée, lalée ureuëng ngon TikTok. Inong agam lagée nyoe ngon TikTok, peugah lé uduk. Geupeulahé lé Allah Taala, hi ureuëng, geutanyoe bak putôh ka hi mie. Ka peumité. Ka mité mie meunan, ka muka até ka lagée bui. Hai ladôm babah bui tu. Babah bui peuduek. Nyan duka. Kiban ka jiwa ureuëng. Nyan karena kebodohan. Kenapa kamu mengikuti program mereka? I kafé nyan ipeugah cara tanyoe beulalée, beubrok akai. Bék lé syarat tuah. Jak beuet, jak beuet ngat beutôi akhlak. Mak, nyang sayang keu droeneuh, sayang keu mak droeneuh. neujak beuet, bék meudosa mak dalam alam barzakh. Maka, udeb lam donya nyoe cuma siat, geutanyoe tapreh pajan tawoe bak Allah, mandum akan maté. Pike saban-saban, bék maté tajak tueng neuraka Allah. Bék tajak dalam donya nyoe tanyoe tajak mita neuraka, hana payah. Meunyoe jak nyang mita neuraka, bék jak phon keu. Dan tanyoe ma, tanyoe yah, sayang keu aneuk beubiet-biet, watée manyak keudroe jih, ho nyang tajak tamé ayôn. Beuteungeut aneuk nyan, watée manyak keudroe jih meujamok hana ikat, watée ka rayeuk ka balek, ka tajok keu tanun, ka tajok keu rimueng, aneuk tanyoe iéh bak jalan hana lé masalah. Berarti ma nyan ma peungkhianat, yah, yah peungkhianat. Meunyoe ureuëng meuiman, susah geuh watée geungieng aneuk hana seumayang. Meunyoe ma meuiman, yah meuiman, susah geuh meunyoe aneuk han item jak beuet. Donya nyoe bék taseumike panyang-panyang that. Péng lam donya nyoe gohlom lahé tanyoe ka lheueh geupeuna lé Allah. Raseuki hampa ka lheueh geupeujanji lé Allah. Allah tidak menjanjikan gaji kepadamu, tapi Allah telah menjaminkan rezekimu. Geukheun lé Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Peue ka sibuk that lam donya nyoe ilée. Meunyoe memang na jatah udeb, na raseuki tanyoe singoh beungoh. Singoh beungoh, na udeb keuneuk that? Udeb. Meunyoe udeb adak i rumoh taéh, na ureuëng mita makanan, meunyoe na jatah geutanyoe geujok lé Allah. Bék susah. Oh, susah teuti. Satai tanyoe meuhana tajak u blang, hana tameukat, hana tatamong kantô. Akan maté deuh, nyan hana tayakin keu Allah. Allah lam Quran geupeugah, nyan bukti tanyoe manusia kureueng iman. Payah tapeurbaiki, bék beurmasalah deungon Allah. Ilmu masalah dunia, masalah akhirat. Dan kepada aneuk nyang muda-muda dan dara-dara, jak beuet lagée dua. Leubeh-leubeh gata nyang dara-dara, nyan beutôi ka duek lam dayah, bék gabuk-gabuk that meukawen. Bék iya keu kok hana lakoe, mi model-model lakoe pungo lagée kana nyan hana payah. Poh-poh lhée malam di telepon geutanyoe, teuma ka lagam dan teungeut. Bagian pasukan usang. Ipriek keu singoh. Dikira ka hana noe. Kupeue lakoe poh lhée malam meutai SMS nyoe. Taka poh lhée malam ka tiga nepi, padahai kon hana deungoe. "Assalamualaikum, Ukhti." Pakon ikheun Ukhti, ngat keren sangin. Sabab lagée nyoe bahasa nyan, bahasa hijrah. Geulantoe di sayang, hana lé keren nyan, Ukhti. Di nyan, nyan tu jaga deungon, meuikot hai nyoe. "Waalaikumsalam, ya akhi." Boh, boh nyan modern calon lakoe, nyan modern calon peurumoh. Watée lahé aneuk kon aneuk internet. Aneuk internet punya putoh siang, ayo rumoh. Aneuk itu, oh. Mita dara barô, mita linto nyan bèk bak Facebook. Meunyoe inan, bèk lakoe tapeusan silop-silop Jepang, bak Tokopedia, ataupun bak Shopee. Ha, lip-lip murah na inan, memang bak toko jih. Ha, hai teuh model lip lhèe go, pleuet peuet go hèk. Ha, na meuri tu. Ha, ataupun na lip tikon lip cè, itu kudu dalam. Ha, tatéh, ka hana patéh. Ha, bèk inan mita linto, bèk inan mita dara barô. Jak beuet ilèe. Meunyoe umu tanyoe mantong cit, beuet ilèe 55 thôn sapo. Bèk hanjeuet tamat SMA. Ka meukawen. Nyang inong-inong, pi lagèe nyan, nyang agam pi lagèe nyan. Bèk ilèe tapeugah ineuk rhah ngiek aneuk, ngiek droe gohlom lé. Meunyoe nyan, nyan ulu, han udép agama nyan. Awak reuloh carông. Leubeh-leubeh droe nyang inong-inong. Nyan jak beuet beutrép-trép, kareuna atoran ureueng inong, "An-nisa'u imadul bilad." Pajan ureueng inong nyan jeuet keu tiang nanggroe, apabila al-mar'atu madrasatul ula lil aulad. Kaum perempuan adalah tempat didikan bagi anak-anak yang mereka lahirkan. Idroeneuh ureueng inong, nyoe droeneuh inong-inong nyoe, nyoe droeneuh rumoh sikula. Rumoh sikula aneuk neuh. Kiban maksud rumoh sikula aneuk, nyang tukang didik aneuk watèe lahé u donya ureueng inong. Ureueng agam ka sibuk ngon chip. Nyang rumoh didik. Ma meunyoe inong pih mai sibuk ngon TikTok. Nyan hai dipandu aneuk. Na keuh hobi. Pajoh-pajoh abée nanggroe. Pajoh abée. Droe-droe niko keureuen. Hobi. Hana hayeue, hana hayeue lé lé nyan. Dan kawin nyan tangieng ka gura-gura. Tangieng tu meucah. Hanya nak pakai bu tangieng nyan. Ilinto baru ka sop-sop canggih ngon grek horong. Sop ipatu pajoh. Ha, linto baru sop ipatu pajoh, hai kupiah, kupiah hukuman. Ngon becak nyan, becak angkong-angkong anu kan. Ha, tu linto baru tu becak. Tulak lé ureueng dikeue, surak ramé-ramé, pas-pas ni beutôi-beutôi kita itu. Kalau lagèe nyan, kan lucu-lucu. Ha, foto ramé-ramé selfie, ya, di dara baru ini, preh linto baru masuk terus. Boh nyan model, kiban lagi. Nyan di lahé aneuk ka jatok ni. Nyan inoe kan ka pekan peuki. Bari bak intai-intai linto ka pekan peuki. Hai kan grek sorong. Mungkin nyan dikiri, nyan nyang jeuet keu linto kepala tukang. Nyang ya intai linto aneuk buah. Aneuk buah tukang. Dara barô, awal-awal anu. Hai ka iman beutôi kan? Nyan ka kubrat that, nyan ka kulo-ulo. Ti, nyan pakon meunan keujadian. Watèe tangieng karena hana IQ ilmu, hana ileumèe. Bèk lé meunan-meunan. Meunyo teukeudi na meukawin nyoe kon lucu-lucu. Tanyoe ya agam, tanyoe kepala sikula. Ureueng inong nyan u pengajar. Tanyoe ya agam beu jeuet kepala sikula. Bèk tamita dara barô, rumoh sikula awai maté guru. Takot lahé aneuk buta huruf. Hana irumpok huruf. Jadi lôn peugah bak droeneuh nyang muda-muda. Neumita dara barô, hana payah tari-tari that. Dai gata nyang tari-tari, bèk tapeuhi-hi that. Biasa mantong, beututôp aurat, pakèk cadar, pakèk nikab, nyan untuk kubu tutôp aurat. Perempuan itu mahal. Kiban linto tu? Nyan keuh nyang ladôm peugah. Ureueng inong nyan meuhai, bak droeneuh na rahim, rahim nyan hana bak ureueng agam. Sayang that Allah Taala keu ureueng inong. Nan Allah geutipèk bak droeneuh, bak kamoe agam hana geupeuduek nan Allah. Droeneuh geusöm lom gaséh sayang Allah. Bèk icok lé ureueng laén, bèk ijak mat-mat, bèk ijak priek-priek, bèk ijak cukèh-cukèh. Pat lam badan, lam pruet neugeubah. Geuboh nan deungon Rahim. Rahim nama Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Lé ureueng agam meunyo peureulèe keu Rahim, payah kheun, payah boh luwa. Apa him? Droeneuh inong ban lahé neuh ka na droeneuh Rahim, gaséh sayang Allah. Bak ureueng agam sampoe ngon maté geuh hana nan Rahim. Na bak ureueng agam kon Rahim, almarhum. Nyan nyang wéh-wéh lé inoe tadi dalam. Keudeh nyan almarhum. Ureueng inong droeneuh ureueng geusayang lé Allah, nama Allah khusus geupeuduek bak droeneuh. Pakon? Ureueng inong lambang gaséh sayang. Jadi bèk bingkeng-bingkeng tanyoe ureueng inong. Dan bèk tapeugah-peugah droe teuka agam. Tutôp aurat beugöt pakèk nikab, geulantoe tapakèk cadar, kan göt tapakèk nikab. Nikab tatutôp di mandum, nyan cadar di kantong, nyan ka nikab nyan tinggai jih mata nyan ka aurat, nyan ka tutôp aurat. Man geulantoe masker, ka beutôi nyan. Nah, nyan keuh jih ureueng Islam nyoe treb-treb diakui kafé nyang beungèh ureueng Islam kan, tapi uroe nyoe ipeugah lé kafé, Islam paling normal. Orang perempuan yang ada dalam Islam paling terselamatkan dengan kesehatan. Sehat-sehat that. Meunyo tatem tôp, meunyo tatem peulaku, meunan di tanyoe agam-agam. Nyang meunyo tapeugah nunggu, na bab-bab tôp aurat, bab macam-macam, bab masyarakat. Le, meukeujeuet payah teuh peue. Oleh karenanya, persiapkan diri tanyoe untuk tahu Allah, karena udép lam donya nyoe cuma siat, hana treb pasti geutanyoe akan tapeulikot donya nyoe. Bèk sampai lumpah tanyoe woe, tinggai utang inoe dalam dunia. Bèk syedara tuan. Utang deungon Allah, utang deungon manusia, peuglah sigohlom geutanyoe tawoe bak Allah. Hanya 'oh noe, wallahu a'lam, leubeh dan kurang itu wal kemah. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi ajma'in, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. warahmatullahi wabarakatuh. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Nibak malam nyoe, tapadayong nyoe, nyoe hana lôn duek lé ngon ureueng droeneuh, meu'ah bayeue, idin bayeue. Bah watèe-watèe laén, tameureumpok, nyoe ka lôn teupat gampông. Insya Allah, mungkin lam minggu-minggu ikeue nyoe, na lôn lewat, lôn piep. Jadi, duek-duek ka meujén-jén kupi, bah bak watèe tajak ukeue nyoe. Untuk malam nyoe, tapadayong nyoe, leubeh dan kureueng, usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi.